Siseh, tuzan caan zongah Pathian nih damnak he lam a kan hruai le Gospel Ministry International Zoom hmang in Pathian bia le hla i hrawmṭi khawhnak caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah tuah hmasa bik ah Pathian min cu thangṭhat in um ko seh. Le tuzan hi kanmah rual kan hmang la le ka zawn hin special in kan sawmmi cu Sia Peng Reverend Dr. Tuan Peng Thang a si le kanmah minung cia lila khin kan ruah cangmi si le Sia Peng hi voi zarh fatin te hong kan ṭhutpi sehlaw bia hong kan ruah peng sila cu zong ahcun a vuai ding phun kan si lo. Cu pinah bia hi kan i ruah dingmi thil hi a tam tuk le thlakhat ah nikhat ah voikhat zong hong kan ṭhutpi law cu ahcun khi a cim lo voi kho ding zong khi kan si lo le caan tampi na van kan pek le na van kan hrawmh le kan i lawm tuk timi te kha a hmaisa khan lawmhnak bia van chim kan duh. Cun tuzan i a kan ṭhutpi mi ka zawn hin ka hlasak ṭi hawi Bette sia Betty sia ka zawn hin Sia Sang nan cungah kan i lawm timi te kha lawmhnak bia van chim ta ka duh. Cun mipi vialte a kan zohtu vialte kha a hramthok na dongh tiang rak kan telpi u. Tuzan i kan i ruah dingmi kong hi cu a hlan i kan rak i ruahmi bantuk lei deuh kha a si la lo. Khrihfabu ai thawhkeh ning cang le ai ṭhencheunak kong deuh kha tuzan kha cu kan van i tinh deuhmi, kan van i focus deuhmi a si lai ca khan comment zong ah khan tuzan i kan tlangtar he ai pehtlaimi lawnglawng in khan biahalnak kha kan van in sianh hna la. Tlangtar he ai pehtlai lomi biahalnak kha cu kan van in kham ta rih hna la le tuzan ah bia nan hal dingmi chungah Khrihfabu ai thawhkeh ning le ṭhencheunak kong te tu kha kha lei kap hoih deuh te tu in khan biahal piak khawh zong rak kan zuam te u timi te kha sau nawn ten khan van in sawm ta hna ka duh le a kan zohtu vialte nih khan share in thazaang rak kan pe ve te u timi kha zong kha ka van in sawm chin hna. Siseh law Bible ca kai thimi ka van rel ta lai. Kolos dal thum a me 12nak khan ka van rel lai. Nannih cu Pathian mi nan si. Amah nih an dawt hna i an thim hna. Cucaah mi zawn ruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak le lungsaunak kha nan i aih awk a si. Pakhat le pakhat lungsi lonak nan i ngeih tikah pakhat le pakhat i ngaithiam u law i bawm u. Bawipa nih an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat nan i ngaithiam lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hramthawknak ah keimah nih thla ka van cam ta lai. Thla cam hna u sih. Thangṭhat awk a tlak tukmi le biak awk a tlak tukmi Bawipa kan Pathian, na min thianghlim cu thangṭhat in um ko seh. Tuzan caan zongah Bawipa, na fale na kan dawt i Zoom hmang in na bia le hla i hrawmṭi khawhnak caan ṭha, caan sunglawi na kan zaangfah caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Atu zong kan caan kan thawk ṭhan cang. Thiang Thlarau, nangmah nih kan telpi kan caan a hram thawng a dongh tiang nangmah umpi lam hruainak kan in sawm. Caan a hmangtu vialte pumpak pakhat cio zong Thiang Thlarau nangmah nih kan umpi ko. Kan caan kan nunnak vialte nangmah kut thiang ah ap bu in Jesuh Khrih na min lunglawm tein thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Amen. Siseh, ka zawn hin caan dangdang kan van luh hlan ah khan lawmhnak bia van chim ding in khan ka zawn hin siasang ka van in sawm ta lai. Elo sasai kha biakku kai lawm tuk. Caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Gospel Ministry nih zarhkhat ah voikhat peng Pathian rianṭuan kan nu le kan pa hna biaruahnak kan tuahmi ni le caan zong Bawipa nih a kan phakter ṭhan. I nihin i biaruahnak kan tuah dingmi hi biakku nih a chim cang bantukin Khrihfabu ai thawhkehnak le ai ṭhencheunak kong salai i hika ah sa peng hi atu hi Kalaymyo ah a um lio te si. Anih hi nan theih bantukin Mizoram siseh kanmah Laitlang ram hmun kip ka kip i a tlawngmi si tikah hin caan an nei lo. Fur chung a si i tu hi Kalaymyo ah ai din pah Kalaymyo kam hrawng hrang ah crusade a tuah pah lio si caah khan nangmah nih caan van kan pe ko law tiah kan ti i caan a van kan pek khawh caah sa peng cung zongah tampi kan i lawm. Bete le biakku zong Bawipa rian nan ṭuannak ah Bawipa nih nifatin te an umpi hna. Kan i lawm tuk timi te kha van chim ka van duh. Cun hmunkip ramkip i ummi vialte zong Gospel Ministry ah thazaang nan chuah. Atu bantuk i lap kan thlahmi tete zong na kan share piak, nan van ngaih khawh lengmang ve mi he kan rianṭuannak te si kan i lawm tuk timi kha van chim ka van duh. Kha vial khan siselaw lunglawmhnak cu a karlak tete utu ah a herhmi tete um si le kan van chim ṭhan te la. Biakku kha vial khan siseh tampi kai lawm. Hello, kan i lawm tuk ne. Hello, sine seh. Hla keimah nih ka sa la le ma din hu cun biaruahnak ah kan lan te hna la. Atu i ka van sak dingmi hla cu Zumtu Nunzia timi hla si lai. Jesuh dawtnak kha ruat ṭhan hmanh, a dawtnak le a velngeihnak hna hi zumtu kan nunnak ah kan ngei cio ding an si. A ṭhatnak le a velngeihnak, ngaihthiamnak le a thinfualnak hna hi zumtu kan nunnak ah kan ngei cio ding theipar an si. Khachiat ruah zong hmang lomi le vel zong an ngei lomi zumtu lakah kan tam ko rua, zum lo tu hman tuk loin kan nunnak caan a dong te tikah Bawipa hmai kan phan kho hnga maw? Hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh. Zumtu kan si kan ti nain khat le khat dawtnak nih tlawm chin lengmang. Mah zawn lawng ruahnak le duhfak hakkauhnak nih Jesuh dawtnak kha ruat ṭhan hmanh, ngaihthiamnak le a thinfualnak hna hi zumtu hmelchunhnak ah kan ngei cio ding nunzia an si. Khachiat ruah zong hmang lomi le vel zong an ngei lomi zumtu lakah kan tam ko rua, zum lo tu hman tluk loin kan nunnak caan a dong te tikah Bawipa hmai kan phan kho hnga maw? Hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh. Khachiat ruah zong hmang lomi le vel zong an ngei lomi zumtu lakah kan tam ko rua, zum lo tu hman tluk loin kan nunnak caan a dong te tikah Bawipa hmai kan phan kho hnga maw? Hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh. Khachiat ruah zong hmang lomi le vel zong an ngei lomi zumtu lakah kan tam ko rua, zum lo tu hman tluk loin kan nunnak caan a dong te tikah Bawipa hmai kan phan kho hnga maw? Hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh. Hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh. Pathian nih kan zapi te caah a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pakhat te ka van hal ṭhan duhmi tu cu atu lio ah hin Facebook kan van hmuh paoh cun nangmah zong nih na timeline zong ah khan na ṭial ve mi hrimhrim te zong kha kan i buaipi khim bak mi Trinity le Oneness kong hi si le a lang na a hauh bak hin kan i hauh le ti Facebook camai ah hin a hauh bak hin kan i hauh le Jesuh cu cio hmanh hi i dan kan co mi Jesuh cu cio hmanh hi i dan duh dak zong hi kan si le mah hi mah hi te zeitindah na hmuh ning si zeitindah na ruah ning a si mah hi hi hiti i kan kal hi Laimi caah hin hiti a lang le tlang i kan i hauh hi a ṭha ko ṭhathnemnak a kan petu thil a si ko la ti bantuk lei kap khin maw na hmu maw cu si lo si le ah hi hi cu ti khin dah zei zei zeitin dah na hmuh ning le na ruah ning a si timi te kha makhat te kha ka van in hal pah chap duh kai lawm. Atu zan tuzan ka chimmi ah hin a hram ka van chim chih te la le mu caan a um si le la hika lei Laitlang lei hrawnghrang le Mizoram hrawnghrang i a dirmi Khrihfabu kan rak i el lenmi khi cu a hnge a theitlai khi si a hrampi taktak kha zeidah si ti kha kan fian tawn lo caah khan le tuzan zongah ka van chim te la le Jesuh kan hmuh ning kha zeitik kum hrawng in dah hi kong hi an rak thawk ti bantuk te a rak zummi nih zeitin an rak zum a zum lomi nih zeitin an rak zum lo ti kha kan chimmi tuzan i kan i ruahmi chungah khan van tenh khawh ka van zuam te la le hika lei i kanmah Laimi le Laimi kan rak i el mi si lo khan le Vulei cung kan nun chung paoh cu kan theih dingmi cu ahohmanh kan i khat thlu kho lai lo. Ahohmanh kan lung kha ai rual thlu kho bak lai lo. Le vulei cungah hin Greek mifim pawl nih hin vulei cungah hin zeidah tam bik hnga ti an ti le an hawl le an hmuhmi cu ai lo lomi tam bik ti si vulei cungah hin mu. Le kha ca khan tuzan zong hi kan chim dingmi cu zei ruang ah dah Pathian pakhat a zum komi Khrihfabu pakhat kha zei ruang dah kan rak i ṭhen cheu timi te kha kan hmuh ning le kan pom ning ai khah lo ca khan si lo mu. Le ahohmanh kha i lawh viar ding khawh si lo le i khah viar khawh zong kha si lo le le tuzan ah hin minung pali kan ṭhu le kan mui zong hamanh ai lo lo cu kan sam zong hamanh ai lo lo cu le kha i lawh khawh viar si lo le mu. Le nuva hman zingzan kan meh duhmi kha ai khat lo le cucaah cun na van ka halmi te kha zeitik hrawng in dah hi kong he an rak buai zei ruang dah a van i thok timi te kha ka van chim chih te la maw a chung ka van chim tikah khan. Eh, lo siseh siseh kai lawm tuk ne. A bet bet te kha nangmah biahal duhmi te na van ngei ta maw caan ka van in pek ve ta. Atu hal kan duhmi zeidah si ticun zeidang vialte nakin homosexuality timi khi nu le nu i duh, pa le pa i duh timi zong hi mah thli nih khin Laimi zong kan hrenh cuahmah tu hi. Khikhi teh zeitindah Bible ah a ṭial ning si le zeitindah na hmuh ning a si? Cun biahalnak a tam bikmi a choh gay timi khi an chuahka bak in khi thinlung khi an keng ti kha a ruatmi an um ve. Makha gay a choh kan ti la cu ti lai holh cun nu dok pa dok te kan ti ti o khi te lai Bible caah zeitindah a ṭial ning a si timi kha hrilhfiahnak rak kan tuah chih lo cun a pathumnak tattoo kong tattoo kan na suainak te pawl i vanram kai a donh donh lo hei ti bantuk hna biakam hlun ah khan cun kha vialte kha tattoo i suai hlah u ti kha ca um bakmi a si fawn tikah khan tattoo i suai te pawl kha zeitindah Bible ning in a si timi kha mah point pathum te kha sila kai lawm. Mm. A pakhatnak kha gay kong ti ma cu sima. Pakhatnak kha cu homosexuality timi nu le nu i uar pa le pa i uar ti bantuk. Oh, le Pathian Pathian nih thil hi a sual le sual lo hi zeitindah kan tah lai ti ahcun sualnak vialte lakah hin zei sualnak dah a sual bik a ngan bik tiah kan hal hna sehlaw sualnak vialte lak i a ngan bikmi sual cu uknak in kan chim si ahcun uktu Pathian doh hi a sual cemmi si. Sual vialte lakah hin mu le atu zong hi kan ram a buai le Kawlram cozah nih a sual bik i a chiahmi cu ding a phurmi pa si ti lo, lainawngmi pa si ti lo, Kawlram ah nihin ni ah Kawlram cozah nih a sual bik ah a chiahmi cu zeidah an si tiah cun anmah uknak a dohmi hna, anmah khokhan ning lairel ning a dohtu PDF hna hi nihin ni ah Kawlram cozah nih a sual cem ah chiah cang hna. Le van ah Pathian nih a sual bik rak chiahmi hi a uknak a rak dohtu Lucifer kha si. Le cucaah cun Pathian nih vancungmi hna a ser hna tikah hin gender a ser a ser uh, nei a ser hna lo. Nu le pa timi vancungmi ah hin a nu a pa an um lo. Zei ruangah dah a nu a pa an um lo ti ahcun Pathian nih karh ding in a tinh hna lo caah a si. Khate kha kan theih dingmi si. Vancungmi a ser hna lio ah hin Pathian nih vancungmi kha gender nei in a ser hna lonak a ruang cu si thla in karh ding in a tinh hna lo caah khan vancungmi kha a nu a pa an um lonak a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih minung a ser bak i Pathian nih ai tinh bakmi cu fa tampi nei hna sehlaw sual a nei lomi fa tampi hring hna sehlaw karh hna sehlaw vulei hi vancung pennak in khahter hna seh ti kha Pathian nih ai tinh caah niruknak ni ah Pathian nih minung a ser lai ah khan atu cu kanmah bantuk minung kan ser lai i kanmah muisam an keng lai i kha vulei vialte an uk lai i vulei ah hin fa tampi nei hna selaw karh hna seh a ti caah Pathian nih minung a rak ser lio ah ai tinh bakmi cu karh ding kha si fa hrin ding kha si cucaah nu le pa a ser hna cu le cucaah homosexual nih cun nu le nu i um ah khan karh khawh si lo pa le pa i um ah ahohmanh karh khawh si lo cu nih cun zeidah a va doh ti ahcun Pathian tinhmi dawh a va doh cu. Cucaah Baibal nih hin sual sawsawh a chim lo, sual taktak ah a chimmi cu mah cu bak cu si. Le mah kha pakhatnak mu. Khan i khan zeidah a va doh ti ahcun Pathian nih minung a ser chan. Pathian nih minung a ser lio i a rak i tinhmi nu le pa a ser hna i cu hna pahnih cu umṭi hna sehlaw fa tampi hring hna seh ti kha Pathian nih ai tinhmi si. Cu ai tinhmi bak cu an doh caah hin nihin ni ah hin cucu Baibal ning cun a sual taktakmi sual ah a ngan ngaingaimi pakhat si. Le nihin ni ah hin LGBT nan timi pawl atu i na van kan sial ca khan mu gays ti bantuk pawl vawleicung lesbian ti bantuk pawl dihlak nih khin atu i hmelchunhnak an hmanmi khi zeidah si tiah cun chuncha si khi mu rainbow khi tu khi hmelchunhnak an hman cu mu le France Olympic an rak tuah lio zongah khan kha Pathian sining hna Bawipa zanriah te hna kha anmah gays pawl hna nih khan mi chuak capo men bantukin phunpuai an rak tuah kha mu le mah kha ah khan mah khi khi symbol an hman mi zong khi ṭih a nung ngai mi zei ruang dah si tiah cun Pathian nih vulei a hremnak kong kha zoh seh law Genesis dal ruk i vulei a hremnak cu kha Pathian fapa hna nih minung fanu hna an ṭhit a ti caah Pathian nih a ser ning ai tinhmi si loin Pathian fapa hna nih minung fanu hna an ṭhit i sexual kha a hmaan lo ning in Pathian nih ai tinhmi ning in an hman lo caah Pathian nih dan a tat i vawleicung dihlak kha ti na ṭawl dih. Cucaah cun Pathian nih Noah nih raithawinak kha a pek tikah raithawinak a pekmi Noah nih a pekmi raithawinak kha Pathian nih a, a hmuh tikah rimhmui nih Pathian lung a lawmhter tikah vulei hi ti in ka hrem ti lai lo ti hmelchunhnak ca rainbow atu kan chimmi chuncha kha hmelchunhnak a tuah le mah kha zei ruang ah dah atu khi an hman tiah cun zeitluk i kan sual hmanh ah Pathian nih a kan hrem ti lai lo ti hmelchunhnak tluk in dawh khi khi atu khi an lak mi si cu le cu caah cun a tawinak tein kan biapi lei ka lei kan luh lai caah maw Bible ning in a chim ahcun a hmaan lo taktak mi ṭih a nung taktak mi Pathian zong nih sual ah sual biapi taktak ah chiahmi a si. Pahnihnak tattoo kong van le colh maw? Le tattoo hi atu kan chimmi hi si van kainak le kai lonak kha tattoo he zeihmanh pehtlaihnak a nei lo ti kan theih peng dingmi si. Le mah te kha tawinak in kan chim si ahcun van kainak cu tattoo nai suai lo zongah Khrih thlarau na neih lo ahcun hell na tla ṭhiamṭhiam ko lai. Le tattoo kai suai zongah Khrih thlarau ka neih ahcun van ka kai ṭhiamṭhiam ko lai. Le kan i cawnpiak tik zongah hin atu kan chimmi ka si. Lihchim hlah hell na tla lai tiah kan fale hna kan chim tawn cu ka chim lengmang cu cu. Lihchim Pathian nih a duh lo ti vial kha a za. Lihchim lai hell na tla lai, lihchim cu hell tlaknak si ti ahcun ahohmanh lihchim na luat khomi kan um lo cu. Le cu caah cun Israel mi hna Pathian nih a pek tikah khan tattoo nan i suai ahcun hell ah nan tla la ti lo cu. Kan theih dingmi cu mu. Kha Tattoo nin suai hell hell ah na tla la tiah Bible a um selaw cu tattoo suai kha hell a tlaknak si kan ti hnga cu. Le atu bantuk in a mithi zun ngeihnak ti bantuk maw asiloah tahchunhnak ah kei hi Pathian nung a biami ka si. Le Pathian nung a biami ka si le Pathian nung bia loin Satan ka bia ti hmelchunhnak caah ka biakmi Satan hmelchunhnak caah ka taksa chungah tattoo kai suai ahcun hell tlaknak si. Kai suai ruangah si loin ka biakmi kha Pathian nung si loin Satan ka biaknak kha ka taksa ka langhter ca tu ah khan si. Le Pathian nih kha bantuk kha nan taksa nan langhter lai lo tiah timi si le kan nu nih nai ah Facebook na rel maw ti le ka rel lo ka he kei cu ka ti le zia ka ti le tattoo kong ah an buai pah le tattoo suaimi paoh hell ah an tla la ti an i ceih le pakhat nih comment a van tial le zia sia tuan peng thang zong a kut ah ai suai ve ko cu te a ti le kan hi kai suai ve le a tla a tla ko la lo maw an ti le pakhat pa nih comment a van tial le ani cu tla la lo a pian thar hnu ai suai mi si le Pathian nih ngai thiam la ti ti le maw le kha chan hell tlak nak le tlak lo nak kha a si lo a ṭha lo ti vial kha a za le tattoo suai paoh hi aho man ai ngaihchih lo min um lo le kei zong hi kai ngaihchih ngai ngai le ka pianthar hlan ah kai suai mi si le atu zong hi kan in phiat piak lan ti ko nan caan ka pek khawh lo caah kan va phiat man ah khin kan i suai hlan bantuk kha cu a si kho ti lo cu mu le tar hnu ah ai ngaihchih lo mi hi an um lo tattoo suai mi hi mu le biakku hna kha maw Na uar ngai mi min hna kha maw i suai ve ci cet lai ci. Nan i piat ṭhan ahcun a piat a har tuk cang la si lo le si lo ah chuah ṭhan hau la le tuk kha ai ngaihchih lo minung lo ca khat i suai lo kha ṭha cem ko ti bia kha selo he tlak nak tu cu si lo ee ti kha si ko selo. A tling mana ka hal mi. Ka lawm. Van tling tuk ka peng kai lawm tuk. Mm, kha vial kha si ko kai lawm. Siseh atu cu kan bia kan van i ruah taktak cang dingmi kan tlangtar ah khan kan van lut la le ka zawn hin ka pa Reverend Abraham Sangnawl nangmah caan ka van in pek. Ela kha biak ko kai lawm tuk. Seselaw hika hmunkip ramkip in a rak kan hrawmmi vialte hna Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tutan kan biaruahnak ah kan van lut lai i atu hi YouTube he Facebook he pahnih in kan thlah peng i YouTube a zoh duhmi zong nih fiang deuh seh nan ti si cun zoh khawh ṭhiamṭhiam si cun Facebook zong ah rak zoh khawh si. A si khawh chungin rak kan share piak ṭhan dingin ka van in sawm ṭhan hna. Sisalaw peng atu tan ah biaruah kan van in duhmi cu Khrihfabu ai thawhkehnak le ai ṭhencheunak zeitindah Khrihfabu a rak i thawh ning si cu khawh cun zeitindah Khrihfabu tete hna an rak i ṭhen ning si ti ti te kha nangmah nih khan saupi khan cawnpiak phun maw thawngṭha chim phun maw a ṭha na ti ning khan van kan chim law nazi pakhat si zongah pakhat te cheu si zongah nangmah na dih tik u tu ah khan a caan um se le biahalnak kan in tuah te lai i a um lo si le te khan kan caan kha kan donghter te ko lai i atu cu nangmah sinah kan van in pek lai nangmah nih a ṭha bik na ti ning khan van kan ruah dingin tampi kai lawm. A hmasa bik ah zumtu dihlak Gospel Ministry International ah chawva lei in siseh, ruahnak in siseh, thazaang siseh, ai telmi nan dihlak le thawngṭha ai hrawm tawntu nan dihlak Jesuh Khrih min nan kut kan tlaih hna. Le keimah zong pakhatnak ah lawmhnak van chim ta ka duh i caan kan Kawlram hi Wi-Fi a ṭhat lo tawn tuk an phih lengmang caah hin nan duh ning hmanh in caan hi ka hmang kho tawn lo le nanmah zong nan ka theihthiam na kai lawm le tuzaan i kan i ruah dingmi zong hi uh, Sermon i van chim awk a ṭha theng lomi thil tete hna kha atu bantuk i van chimnak caan ṭha ka hmuh caah cun kai tim ning te in Charles ka a ṭha te hin cu cu ban chia kho te ning lo ti hi ka duh ngai mi si nain le caan zong cu ka pe kho lo ca tu zan ah a chim ten ka chim lai i tuanbia chim ten ka van chim lai le pakhatnak van chim ta ka duh mi cu tu zan in kan chim mi hi an zumh ning a hmaan le hmaan lo ti kha si loin zeitindah an rak i thawh ke si ti te kha van chim ta ka duh i a hmasa bik ah tu hi Khrihfabu hi denomination hi Khrihfabu hi vawlei cungah hin thong 45 hrawng kan um ti si. hei tuak la kan tam bak cu mu thong 40 le zanga cu le Jesuh Khrih i a rak dirmi pakhat a si ko mi kha atu hi vawlei cungah denomination hi thong kha thong 40 le zanga hrawng a thong 40 le thong nga tiang hrawng kan um ti si cu mu lama kha kha zeitin thla rak kal ti kha amah belte cu dihlak in ka chim manh lai lo tu zan ah hin kan Laitlang i kan theihmi tawk le cucun atu ka chimmi zong a tlangpi te si lai caah khan a hrawnghrang te khan van chim ka zuam lai. Pakhatnak ah kan fiannak hnga ding caah cun Khrihfabu hi khoikan dah a rak i thok timi te kha kan fian bantukin Khrihfabu a rak dir hlan ah Khrihfabu hmanthlak cu Judah mi hna kha Baibal ah Khrihfabu hmanthlak kan rak hmuhpi hna an si i le a tawinak in ka van chim ahcun Khrihfabu timi cu Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak in ai thawkmi a si caah Jesuh nih a nun lio ah a chimmi cu hi lungpi cungah ka Khrihfabu ka dirh lai. Cucu zeihmanh nih mithi khua zong nih a hrawk kho lai lo tiah a rak ti i Jesuh nih a nun lio ah khan a dirhnak ding kong a rak chim i lungpi a timi kha Jesuh Khrih a si. Le cucaah Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak in Jesuh a zummi vialte a hnu a hung zulmi vialte kha Khrihfa tiah ti an rak si. Le pakhatnak te ah cu Khrihfa i a rak dir hmasami hna kan fian khawhnak hnga ding caah Judah biaknak kong tlawmpal te ka van langhter ta lai i le Judah biaknak chungah hin Khrihfa Jesuh thih hlan in Judaism Judah biaknak in Khrihfabu cu a hung chuakmi si caah khan Judah biaknak ah hin miphun hi Baibal ah kan hmuh khawhmi hna hi phun li kan ti lai cu an lang i cucu Farasi kan ti lengmang mi hna Baibal ca kan rel i kan theih lengmang mi Farasi phu khi an um. Le cu Farasi phu hna cu mi zeidah an si ti ahcun Moses nawlbia kha ṭha te i a cawng i Hebrew Baibal kha a tlaihchan ngaingai i Judah biaknak kha a ṭanh bikmi hna kha Khrihfa an rak si hlan i Judah phung, Judah nunphung i kan hon hmuhmi hna philawk a ṭha bak lomi Baibal ca kan rel zong i kan hmuh pengmi hna cu Farasi phu khat an si. A pahnihnak ah Sadusi timi kha kan hmuh hna i le hi Sadusi mi hna hi mi zeidah an si ti ahcun thih hnu thawk thawhṭhannak a zum lomi Amah belte cu mirum ngaingai le mifim ngaingai an si caah Judah mi hna nih an upat ngaimi hna kha an si ve ti kha Baibal ah kan hmuh khawh. Cun Zealot an ti hna i tahchunhnak ah Lai kan chim ahcun catial thiamtu hna ti bantuk hna khi Baibal kan hmuh lengmang hna khi phungbia cawnpiaktu ti bantuk catial thiammi hna ti bantuk kan hmuh lengmang khin Zealot timi pawl hi an rak um i hi mi hna hi Judah mi hna nih hin anmah hi zei phu dah an si ve tiah cun biaknak lei nakin miphun kong a ruat ngaingai i annih nih an i tinh bikmi cu Rom cozah ṭhawnnak kha hrawh i Rom cozah khan Judah mi kha luat i kha atu i tahchunhnak ah kan ram buainak bantuk hin mu atu dohthlennak bantuk hin a kan uktu cozah kha hrawh i anmah Judah uknak cozah dirh aa timmi hna kha an si. Cucu Zealot tiah an ti hna i mah hi hrin chung hin Jesuh zultu 12 hna lak zongah khan Simon timi pakhat kha Zealot chungmi a si ti kha Baibal ah kan hmuh khawh. Cun pakhat cu Essenes an ti rih hna i mah hi lei nih hin zei hi dah an buaipi cem ve tiah cun Khrihfabu a dir hlan kong te mu thlarau lei luatnak kong le Messiah a ra te lai i Messiah nih hin a kan luatter te lai timi hi an rak ruahchan ngaingai mi hna le mah kha an nih kha phun hna nih khan an uar bikmi cu thlarau lei luatnak kan ti lai cu thlarau lei luatnak le Messiah zong cu an hngah ve le annih nih an ni buaipi cemmi cu thlarau lei luatnak le zalonnak khi si le tahchunhnak ah ca rel deuhmi nih cun Dead Sea Scroll kan timi te pawl mu kha bantuk cauk a kawl i a hmumi hna zong kha anmah pawl an rak si le mah khan atu kan van zoh colh dingmi cu Khrihfabu a hong dir bak khan Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan i Khrihfabu a hong dir bak khan kan thawk lai i le mah cucu Khrihfabu a hong dir tikah khan Khrihfabu hmasa bik zumtu hmasa bik hna zong kha ahote dah an rak si ti ahcun Judah mi kha an rak si. Ṭhiamṭhiam kan theih bantukin le Jesuh Khrih zong nih bia cahmi hna cu Thiang Thlarau kha nan Jerusalem in rak hngak u law Jerusalem, Judea, Samaria vawleicung khuazaram kip ah thawngṭha nan chim lai tiah a rak cah hna bantuk te khan zumtu hmasa bik pawl Khrihfa hmasa bik hna kha cu Judah mi ṭhiamṭhiam kha an rak si i Judaism in a hung chuak i Khrihfa a hung lutmi kha an si ti te kha mah hi Khrihfabu hmasa hna hi dawh nihin ni tiang ah tahchunhnak ah a tanglei ka van chim ṭhan te la le Khrihfabu cheukhat nih kanmah hi pei Jesuh Khrih a rak chan lio i Khrihfabu a dirmi cu kan rak si cu anmah pom ning a pommi cu kanmah pei kan si cu tiah nihin ni ah hin kan i cuh ngai tawn hna cu mu le kha kha a si le si lo kha van zoh lai tu ka chim bantukin le Jesuh Khrih thihnak in a van thawh i Khrihfabu a van dir bak khan Khrihfabu hi pakhat te lawng an rak si caah le AD 70 tiang kha Khrihfabu a hung dir in AD 70 ah khan Jerusalem kha a hung rawk i Judaism kan timi hna Judah biaknak a biami hna nih an hmanmi biakinnpi zong cu AD 70 ah a rawh dih tikah khan Judah biaknak nih khan raithawinak zong an ngei ti lo. Lekha tik zongah khan Baibal ca kan rel i kan hmuhmi cu Farasi mi hna zong kha minung tampi Khrihfa an hung i thleng. Tlangbawi hna tiang zong kha Khrihfa khan an hung i thleng i Khrihfabu kha an hung dir thluahmah ko. Le pakhat te van chim hi dah atu i Judah biaknak i ka van chimmi pali hna lakah khan a tam bik Khrihfa ah a van i thlengmi cu Farasi mi hna khan si. Sadu Sadusi mi hna nih khan cun thih hnu thawhṭhannak an zum lo cu. Le thih hnu thawhṭhannak an zum lo. Cun atu ka chim bantukin Jesuh Khrih a kan cawnpiakmi cu thih hnu thawhṭhannak le cu thih hnu thawhṭhannak thawngṭha chim dingah timi an si caah khan atu i ka van chimmi hna Sadusi mi hna kha Khrihfa khan atu ka chimmi ai thlengmi la khan Farasi kha tam cem an si le annih kha thih hnu thawhṭhannak a zumtu an si. Sadusi nih thih hnu thawhṭhannak an zum lo. Le atu ka van chim bantuk khan Zelos kan timi hna zong nih khan Rom cozah thlak i Israel cozah tunter ding kha an i tinhmi si tikah Jesuh nih mah kha a kalpi lo tikah khan kha mi hna zong kha Khrihfa le khan kan van fian dingmi cun tunai ka van chimmi hna lakah khan tam bik Khrihfa lei ah a kalmi cu Farasi lei zumh ning a zummi hna kha an si ti kha van i fiang ta ko si lo kan caan a sau nak hnga lo. Paul zong kha Farasi dawh rak si kha mu atu ka chim bantuk khan le mah kha bantuk te khan a hung um i AD 70 in biakinn a hung rawh tikah Judah mi hna hi kan van theih dingmi cu zei dah si tiah cun kha Khrihfabu kha a hung dir i Jesuh Khrih a zumtu hna Khrihfabu kha an hung dir hna tikah Kan van fian dingmi cu Khrihfabu a hung dir tikah khan Judah background in Judah biaknak in a hung lanmi kha tam cem an si ti kha kan kan i fiang lai i mah kha khat Gentile mi nih an van fonh hna timi te kha kan van fiang ṭhan lai i le ngaingai te ti ahcun Jerusalem ah Thiang Thlarau an co. Thiang Thlarau an co zongah Jesuh nih a chim bantuk te khan Jerusalem ah rak hngak u Thiang Thlarau kha ti le mah cu bak cun Thiang Thlarau an co bak in lamkaltu dal thum ah dal li ah dal nga dal ruknak tiang ah khin Jerusalem ah khan kha thihnak thih thawhṭhannak kong kha thawngṭha kha an chim. Amah belte cu kan van fian dingmi cu kha tiang ah khan Judah Khrihfa mi hna Khrihfa hmasa hna kha Rom siangpahrang nih fakpin a hrem hna caah khan Khrihfa mi hna kha bu khat te ah um in ṭhawng ngai in an kal kho lem lo ti kha kan mitthlam ah kan van suai ta hau. Le khati te khan harnak tuar bu te khan Khrihfa an si hmanh leng ah lak ngam lo bu te khan khati te khan an hong um i cucu zei bu zei bu ti man kha um rih lo. Tu kan chim bantukin Kolosa an si si le Kolosa khua mi hna Khrihfa te kha si ko. Khrihfabu atu ka chimmi tuzan i kan chim dingmi Presbyterian e azu PCA Baptist e ti pawl kha pakhat man kha um rih lo he a ngaingai te ti ahcun RCM nih Khrihfabu hmasa cem kan si ti zong he RCM zong cu a um a um rih hlei lo cu le zeitikin thla ai thok timi te kha tu tuzan i biapi deuh ka van chim dingmi cu si lai he Mah kha a hong kal tikah kan van fian dingmi cu Khrihfabu kan timi chungah khan Judah Khrihfa, Jentail Khrihfa an hong um. Cun Judah lawng si ti lo khan Greek lei zong khan Khrihfa Jesuh Khrih a zummi khan a um ve cang. Rom lei zong in an hong um ve cang. Jentail mi hna nih Khrihfabu kha an van fonh ve cang hna tikah cun minung nih hin zei hi dah a chuak tawn tiah cun kan nunphung le kan umnak ram nih a neihmi lungput le ziaza kha kan biaknak zongah hin luhpi lengmang si ve cu mu. Le kan nunphung te kan biaknak zong kalpi chih lengmang a hung si tikah khan atu ka chimmi Khrihfabu chungah khan Judah Khrihfa mi nih cun khika Judah biaknak a hung lanmi an hung si caah khan zei hi dah an uar cem ve hoi ti ahcun Judah biaknak nih cun Khrihfa an si hnu zongah Moses nawlbia zulh le sathi ei lo le atu ka chim bantukin raithawi ti bantuk le cuarpar tan ti bantuk kha annih Judah mi an rak si caah Khrihfa an si zongah kha Moses phungbia kha kan zulh peng awk a si ko, kan tuah peng awk a si ko timi Moses nawlbia le Judah biaknak a ṭanh tukmi hna phun ṭanh jem kan timi te hna bantuk kha mu kha bantuk kha an hong um le Jentail mi hna zong cu Jentail Khrihfa mi hna kha an hong um ve tikah Paul cawnpiaknak tam cem i Paul rianṭuannak lamang cu Jentail mi hna sinah a si tikah khan Jentail Khrihfabu kha an hong karh tuk ve tikah kan mitthlam i hong cuang dingmi cu nunphung ai khat lo tukmi Judah mi Moses nawlbia a zul i a thianghlim tukmi voksa le sathi te hna sasungril te hna Moses nawlbia nih ei lo ding a timi paoh a ei lomi le Judah biaknak in a hung chuakmi siseh, Jentail mi si hna seh, Greek fimnak in a van i cawhmi si tikah khan Gnostic kan timi hna nih khan Jesuh kong an hmuh ning te hna van i dannak te te hna kha hung um. Le mah kha cu tlawmpal ka van chim ṭhan te lai. Amah belte cu Khrihfabu dangdang kong kha ka van chim lai caah khan le atu i ka van chimmi Greek fimnak zong cu a hung luh tikah Gnostic cawnpiaknak kan timi hna nih khan zeidah an kalpi ti ahcun hmuh khawh tongh khawhmi thil paohpaoh cu zeihmanh a thianghlimmi le tlam a tlingmi um lo ti kha an cawnpiak tikah khan Jesuh zong kha hmuh khawh tongh khawh in minung pawchung in a hong chuah tikah khan Jesuh an hmuh ning te hna kha i van i khah lonak hna kha hong um le Jesuh Khrih taksa i a sinak hna kha an pom kho ti lo. Pathian sinak lei an pom. Amah belte cu tu kan chim bantukin Jesuh Khrih taksa a sinak te hna an pom khawh ti lonak te hna kha Khrihfa kan timi chungah khan hmuh ding ai dangmi khong um. Le atu zan i kan chim cem dingmi hi kan theih khawhmi Khrihfabu tete kan chim lai caah khan khatiang khan ka van kal tak lai i amah belte cu Gnostic cawnpiaknak kan timi te hna zong kha a ṭhawng hlei lo, a tlau thai ko. Le nihin ni Khrihfa kan timi kong ah hin ka luh lai caah khan Khrihfabu hmasa bik kan timi hna kha hitin kan van ṭhen lai i AD an dirka in a fawinak in AD 100 hei chim ko selaw AD 100 in 313 tiang ah hin atu kan chimmi Khrihfabu pawl kha an um rih lo. Amah belte cu atu zong hin chim tawnmi cu Rom Rom Roman Catholic hi pei Khrihfabu hmasa cem an si cu ti bantuk i anmah zong nih khin tikhin an i ruah tawn i kan chim tawn ko tikah khin amah belte cu atuan ka chim bantuk khan Rom chan ah khan Khrihfabu kha ṭhawng ngai le atu bantuk in society ngan ngan khan hruaitu ṭha ṭha nei khan Khrihfabu kha an rak um lo ti kha kan fian dingmi kha si. Le mah cucu amah belte Khrihfabu kha a hung um tikah AD 313 ah hin mah hihi AD 313 kum hi Khrihfa tuanbia chan story ah hin Khrihfa bi hna nih philh awk a ṭha bak lomi kum si. Le mah hi ah hin zeidah cang tiah cun Rom cozah siangpahrang hna zong kha Khrihfa an hung can tikah Constantine kan ti lengmang mi atu i cheukhat Sabbath hei ti hna bantuk zong nih maw atu an kan ti tawnmi cu Sunday a bia mi tham hna cu Constantine nih pei ni an biaknak kha Pathian biaknak nih a thlen ko cu hei ti bantuk chim lengmang mi pawl kha le mah kha kha Rom cozah empire a si bakmi Constantine nih khan le amah le Leusinas Lusinas timi nih khan Rom siangpahrang an si tikah annih kha empire nawl neimi an si tikah AD 313 ah khan The Edict of Milan timi an chuah. Le The Edict of Milan timi an chuah le mah kha an chuahmi cu zei dah si tiah cun Rom cozah nih Khrihfa timi kha an pompi cang, an theihpi cang hna. Legalize kan ti lai cu a fawinak cun Khrih Jesuh hnuzultu sawhsawh aw ngatlai pawl sawhsawh ti bantuk i rak ruahmi le cucun a fawinak in biaknak pakhat a si ve tiah Rom cozah nih Kawl holh kan hman a si ahcun a ti hmanh a rak piuk lomi kha AD 313 ah khan atu ka van chimmi Constantine le Leucinas nih khan kha Khrihfabu kha Rom cozah pi nih theihpimi a si tiah khan legalize an van tuah. Le a Roman Catholic e Presbyterian e atu kan chim bantukin Methodist e Baptist e um rih lo. Le amah belte cu mah khate kha micheu nih khan Constantine hi Khrihfa hi Khrihfa biaknak hi Rom cozah biaknak ah a pomtu kan ti hnga maw amah an ruah tawnmi hi a si lem lo. Le The Edict of Milan timi an chuahmi khan Khrihfabu cu Rom cozah nih pompi mi a si ve cang caah atu ka chim bantuk khan Kawl holh cun ṭaya a uanmi kan ti lai cu ṭaya a uanmi biaknak pakhat a hong si ve cang. Le mah khate kha kan kan theih ding ah a biapi ngai. Le mah kha Cucaah khan Rom cozah pi nih a theihpiakmi a van timi a hong si ve cang tikah khan Khrihfa hremnak kan timi zong kha a um ti lo cu mu. Rom cozah nih Khrihfa a rak tlaih hna i chiandeih khur ah a rak thlak tawnmi te hna, mei ah a rak khangh tawnmi te hna a fawi si ve tik kha cun zalong tein Pathian an biak khawh ve cang. Khrihfa kha Rom cozah pi nih khan a van theihpi hna. Le mah kha hnu khan AD 325 ah khan mah hihi atu i zumhnak i kan chim lengmang mi Nicaea Creed kan ti lengmang mi Nicaea zumhnak e kan ti lengmang mi kan rak i el lengmang mi atu zong i a Trinity le oneness kong zong va siseh zeimaw zeimaw kong zong va siseh law chim awk philh awk a ṭha bak lomi cu Nicaea Creed an ti lengmang mi te kha mah kha AD 325 ah Constantine nih khan Nicaea khawmpi kha a auh hna. Le mah hi te he kan fian dingmi cu atu ka van chimmi AD 313 ah khan Rom cozah nih theihpimi biaknak ah an pom kha si. Le 325 ah khan auh hna tikah Nicaea khawmpi timi nih khan zeidah an tuah tiah cun bishop tampi nih khan Khrihfa zumhnak dik bik hi zeidah a si hnga tiah an ceih. Le kan fian dingmi cu atu i ka van chimmi 325 hlan khai ti ko sih. Kha ah khan Trinity buainak a um lo. Oneness zong an ceih rih lo. Khamh tlau le tlau lo kong zong an ceih rih lo. Kan fian dingmi cu holh thei lo a dong cang maw dong lo ti tu kan buaimi vialte kha kha hlan ah khan ceih a si rih lo cu. Zeicahtiah an i buaipi bikmi cu Jesuh Khrih nih a fialmi hna khamhnak thawngṭha chim, zumtu pumkhat sinak i dawtnak a fawinak cun kha kong lawngte kha an ceih i hremnak fakpi a um zongah Jesuh min kha an ṭan i thi tiang an ṭan ko. Lem amah belte atu ka chim bantukin mah kha bak khan Khrihfa kha an hong karh i Rom cozah pi zong nih a van theihpi cangmi hna, a van pompi cangmi hna an hong si tikah Khrihfabu tampi an hong si Khrihfa tampi an hong si ve cang tikah khan atu ka chim bantukin hremnak hna um ti lo cu. Hremnak hna a van um ti lo cun zeidah an ceih cang ti ahcun zumhnak hna an ceih an ceih ve cang cu. Atu zong hi Khrihfa kan nun hi mah hi cu cu thla hna kan cam Pathian nih a kan fialmi zeidah si ti i he tiah pum kan i ap i harnak te hna kan ton ah khin doctrine ah kan buai lo cu kan theih dingmi cu atu kha hremnak te hna an hremnak te hna an rak ton lio ah khan kham tlau le tlau lo ko an buai rih lo cu a ceih zong an ceih lo cu khamnak thawngṭha te kan an chim ko cu a Trinity le Westness zong khan buai rih lo a tuak hrim khan tuak rih lo Jesuh Khrih kha an zumh Pathian thawngṭha kha an zumh sihmanhsehlaw atu ka chim bantukin hremnak vialte a hong dih i Rom cozah pi hmanh nih khan Theihhngalhmi legalize van tuahmi society Khrihfabu an hong si ve tikah atu ka chimmi te khan 325 i atu ka chimmi Nicene Khawmpi ah khan bishop tampi hna nih khan zeidah an zumh cang ti ahcun zumh ning ai khat lomi tete kong ah khan Khrihfa zumhnak ah hin zei hi dah a hmaan bik timi kha an ceih cang. Mah kha te kha tu Nicene Creed kan ti lengmang mi vawleicung Khrihfa tam cem nih kan zumh ning a hram kan bunhnak Nicene Creed kan ti lengmang mi kha mah kha ai thoknak kha si. Le mah kha bak khan an ceih tikah mah ka hin an biachahnak hi atu ka chimmi Nicene Creed kan timi kha si. Khrihfa nih cun Pa le Fapa le Thiang Thlarau hi zungzal mi an si ti bantuk atu i tuan i biakku nih a van ka halmi Trinity le Oneness ti bantuk pawl hna kha doctrine lei kong kha a van kal pah cang lai caah khan mah kha bak khan Khrihfa ṭhencheunak kha a hong chuak thluahmah lai timi te kha pakhatnak ah van chim ta ka duh. Le a ngaingai te ti ahcun kha Nancy Christ a voi khatnak an ceihnak zong ah hin hi nih hin Khrihfa hi ṭhencheunak hi a chuahpi ngaingai rih lo. Zei hi dah Khrihfa zumhnak a hmaan bik ti vial kha a voi khatnak khawmpi i an ceihmi cu si ko. Le mah hi nihin Khrihfabu ṭhencheunak ngai zong kha a chuahpiak ngai a chuahpi ngaingai rih lo. Le amah belte cu kan van theih dingmi te cu zei dah si ti ahcun kha a tlangpi in Kha Nancy Christ zong ah an rak zumhmi cu Khrihfa nih cun Pa le Fapa le Thiang Thlarau hi zungzal mi an si i Pa le Fapa le Thiang Thlarau hi Pathian sinak ah pakhat an si i mi pathum an si ti kha tluang te khan an rak zumh ko. Tluang te khan an pom ko. Atu atu ka chim bantuk khan i ṭhencheunak kha a chuak a chuak rih hlei lo. Cuti a si ahcun zeitik in dah ṭhencheunak cu ai thawk le zei ruangah timi te kha tu ka chim bantukin tlamtling tein ka chim manh lai lo caah a pakhatnak mah kha Nine Secrets i Khrihfa zumhnak an chuahmi kong ah khan Arius timi timi nih hin atu i ka van chimmi Nicene biachahnak i Khrihfa a tlangpi nih an pommi kha Arius le a zultu hna nih hin an cohlang kho lo. An van cohlan khawh lomi te kha zeidah si ti kha an zumh ning ahcun Jesuh hi zungzal mi a si lo ti si. Kha atu i kan voi kha mu. Anisis Krompi i tlangpi nih an zumhmi chung khan Pa, Fapa, Thiang Thlarau kan timi chungah Arius le a zultu hna nih hin zei kong ah hin dah Nices zumh ning kha an van pom khawh ti lo tiah cun Jesuh kong ah khan kan van thawk lai. Jesuh kong an hmuh ding ah khan zei an ti tiah cun Jesuh hi zungzal mi a si lo ti si. Jesuh hi zungzal mi a si lo ti an ti i thawknak a nei i donghnak a ngeimi a si ti si. Pathian nih a sermi a si caah Jesuh cu Mary a fawinak cun Mary paw chung in ai thawkmi si kan hei ti lai cu an zumh ning a maw? Le cucaah Jesuh cu Pathian sinak zungzal si loin thawknak a nei i donghnak a neimi hei ti ko sih. Le Pathian nih a sermi a si caah pa nakin a niam deuh an ti. Le nihin ni zong ah khan i elmi ah hin biakku nih van chimmi ah khan van on le a Trinity a wan ti lengmang mi ah hin bia el tuk mi nih khin a Trinity lei a zummi zong nih khin kan zumhnak ngai fiang te kan thei lo cu. Le ka chim duhmi cu a pakhatnak te amah kha khan Jesuh an zumh ning ah khan annih cu Jesuh Khrih kha Pathian nakin a niam deuh tiah an zumh. Le Thiang Thlarau zong kha Pa le Fapa he ai khatmi an si lo an ti. Jesuh an zumh ning siseh, Thiang Thlarau an zumh ning siseh, Ninesis ah zumtu vialte hna nih Pathian sinak ah an i khat ko tiah an zumhmi kha an zumh khawh ve ti lo caah Jesuh le Thiang Thlarau zong kha Thiang Thlarau zong kha Pa le Fapa he ai khatmi an si lo ti an ti caah Arian zultu hna hi sau an mu lo i khat khat an lo tlau thai ko. A fawinak cun le kha khan mah khan hnu ah khan zeidah hong um rih tiah cun AD sawm AD 380 mah hihi Theodosius I an timi Theodosius pakhatnak nih khan AD 380 ah hin uh, Edict of Thessalonica timi kha tu le holh kan chim khawmpi voi hnihnak kan ti lai cu. Nisis khawmpi kha atu ka chimmi kha Khrihfa zumh ning ceihnak khawmpi voi khatnak kha Nisis an rak tuahmi si mu. Atu hi a voi hnihnak khawmpi kha auh ṭhan cang. A voinak in le mah kha AD 380 khan Edict of uh, Thessalonica timi kha an tuah tikah a chuak i Khrihfa zumhnak cu mah kha ah khan AD 380 bak ah khan Khrih a Khrihfa biaknak kha Rom biaknak ah a phuan. Le mah hi te hi tuan i ka van chimmi contrastant nih pei Khrihfa cu a tuah chommi si ko cu timi kha a si lo. A fawinak cun kan theih dingmi cu contrast Constantine te kha Khrih Khrihfa biaknak kha Rom nih Rom biaknak ah a theihpitu an si. Atu hi cu Theodosius pakhatnak nih hin dawh kha Khrihfa biaknak bak kha Rom nih a theihpi ti si ti loin Rom biaknak bak ah a thlen cang cu. Le cu caah cun atu ka van chimmi hi ka i Judah biaknak kan rak timi Jesuh a rak dirhmi hna Khrihfa vialte kha zeidah an si cang ti cun Roman Catholic kan ti lai cu a fawinak cun kha Rom biaknak pi a Catholic kha cu va chia rih seh Rom biaknak pi ah a van thlengtu kha Theodosius pakhatnak kan timi kha si AD 380 ah khan an van thlen cu si le mah kha atu ka van chim bantuk khan Constantine nih a pompi hna i legalize a tuah hna hnu ah Theodosius pakhatnak nih khan kha biaknak Khrihfa biaknak bak kha Rom biaknak bak ah a thlen cang cu mu. A fawinak la tu kan chim si ahcun Kawlram kan van ti ahcun Buddhist kan ti bantuk bak khan a cozah pi biaknak bak ah khan Khrihfa kha an van a van thlengtu kha Constantine si loin Theodosius pakhatnak kha si khate khan mah cu bak cun AD 381 ah hin Constantinople timi khawmpi kha an tuah. Atu i Rom cozah biaknak i an van thlen dih bak khan a hawinak cun khawmpi kha an tuah ṭhan. Le mah kha khawmpi kha an tuah tikah hin Nices zumhning kha a voikhatnak i Khrihfa zumhning an rak tuahmi zoh ṭhannak khi si. A hawinak cun an rak zumhning, an rak hmuhning, pomning kha zoh ṭhannak a si i ṭhencheunak a chuahpi lem rih lo. Mah hi zong nih hin atu nih ka van chimmi kha Nices biachahnak a zum lomi zong kha tampi an va um lem lo tikah khan buainak zong kha suak lem lo i mah hi Edict of Thessalonica zong nih hin ṭhencheunak hi a chuahpi ngaingai lem lo. Le cucu Ephesus khawmpi tiah kan ti hnga maw? Le mah kha 281 ah an zoh an tuah ṭhan. Le cu hnu ahcun a voi thumnak ti ko sih. A voi thumnak bak hin Khrihfa ṭhencheu hai thawk cang. Le mah hi a voi thumnak hi AD 431 ah a um ṭhan. Le mah cucu Mah kha a voithumnak an van tuah i 431 i Ephesus khawmpi an van tuah ah khan Nices ei an rak zumh ning a zummi hna lakah khan ṭhencheunak hmasa bik a hung chuak cang. A pakhat pahnih lawng si ti lo khan ṭhencheunak a hung chuak i le mah cu bak cun zeidah a hung chuak tiah cun tuan i ka van chimmi te kha Roman Catholic hei ti ko si mu. Rom biaknak pi nih khan Khrihfa biaknak kha Rom biaknak ah pom cu mu. Le Rom biaknak in a kalpi hnu ah khan mah kha khawmpi nih khan zeidah a van chuah tiah cun Chalcedon khawmpi ti an ti. Mah cu an van tuah a voilinak khawmpi an tuah bak ah hin AD 451 i mah hi an tuah ah hin i ṭhencheunak fakpi a chuak. Le a chuah mah cu nih cun fakpi a chuahpi ṭhanmi cu zei a hung dir cang tiah cun tuan i ka van chimmi a cung ka van chimmi 380 le 480 31 sorry 431 i an tuahmi khawmpi nih khan Nices zumhning a zum ti lomi an hung chuah tikah mah cu nih cun Church of the East an ti maw? Church of the East timi hi a chuak hmasa an si. Le mah cu nih cun Nices nih a rak zumhmi pom ning ah khan zeidah a pom khawh lo tiah cun Church of the East an ti le annih hi Persia Persia ram zumtu hna si ve cu mu. Le Persia ram a tammi zumtu an si i Sassanid Empire an ti i Persia Roman Empire si lo khan Persia Empire sungin zumtu a hung simi hna Khrihfa kan ti lai cu kha tang i a ummi hna an si i Rom uknak lenglei mi kan hei ti le a fawinak cun Rom Rom Empire chung si lo khan mu Rom Empire chung si loin Persia Empire chungin zumtu a simi hna Khrihfa a simi hna tam deuh kan si. Le mah cucu Nestoria cawnpiaknak ti an ti. Nestoria cawnpiaknak a zummi hna an si. Cuti a si ahcun Church of the East nih an zumhmi ah khan Jesuh kong te ṭhiam kha si. Hika i atu i kan i el lenmi si lo cu khi ka khin dawh an rak i el cang cu kan fian dingmi cu. Le mah hi tuzan zong ah a kan ngaitu le nehhnu a zohmi zong nih kan fian a herh ngaimi cu hika hrawnghrang kan nih Laimi kan rak i el tuk tak kha si lo. Khi ka pi khan an rak i hmuh ning le an rak kal ning kha fian hmasa hau. Le mah kha khan annih Church of the East timi nih khan Roman Empire sung i ummi si lo Persian sung i a ummi hna nih Khrihfa mi hna nih khan Jesuh an hmuhmi a tumi Nestoria cawnpiaknak tiah an timi nih khan Jesuh Pathian a sinak le minung a sinak kha ṭhencheu an tumh an timh tuk. Hi te hi i chingchiah tlak si. Annih nih khan zeidah ṭhencheu an timh tuk tiah cun Jesuh Pathian a sinak le minung a sinak kha ai dang bak in an chiah. A Pathian sinak kha ai dang bak. A minung sinak kha ai dang bak te khan Jesuh kha a Pathian sinak le a minung sinak kha ṭhencheu an tim tuk caah khan annih kha atu ka chimmi chah khan si i Nice he an rak i khat kho ti lo. Tuan i ka van chimmi zumtu hmasa hna nih Nice khawmpi i Khrihfa tlangpi nih an rak pommi kong ah khan Jesuh an hmuh ning ah khan annih hmuh ning ah khan ai khat kho ti lo i annih nih kha cun Jesuh Pathian a sinak le a minung sinak kha a Pathian sinak kha a dang bak minung a sinak kha ai dang bak ti phun khan Jesuh Pathian sinak le minung sinak kha ṭhencheu an timh tuk caah khan mah kha atu ka van chim te khan an i khah ti lo nak a si. Le a cawnpiaknak a hung zultu hna cu atu ahcun pakhat lawng an um cang. Hei ti ko seh fawinak cun mah kha i ka van chimmi Church of the khan bu khat deuh lo khan a um i annih cu Assyria Church of the East ti hi an si. Hika Presbyterian e, Baptist e, Methodist e ti ka van chim la mu atu ka chimmi te kha mah kha Rom cozah i biaknak hin a hong kuai hmasa cemmi pawl kha Church of the East timi kha an hong si i atu zong ah khan Assyrian Church of the East timi Assyria ram i a ummi hna fawinak cun Khrihfa te ko hna si khi mi hna khi an si ti kha ka van khate kha van si law ṭhencheunak pakhatnak kha mah kha do khan Chalcedon khawmpi tiah an van tuah ṭhan i Chalcedon khawmpi an van tuah ṭhan i AD 451 ah a si. Mah kha atu ka chimmi ṭhencheunak kha a hung chuak thluahmah cang la. Ngaingai te tiah cun hitin chim si la khamhnak thawngṭha chim le Jesuh nih a kan fialmi rian nak khan tulio holh in kan chim ahcun doctrine le theology le hmuhning le pomning kha kan hong buai chin lengmang tikah hmuhning le pomning tete kha a hong i dan thluahmah tikah cun i pumkhatnak lei nak khan ṭhencheunak lei kha tu hong chuak hong chuak thluahmah cang lai cu mu. Le mah kha bak khan atu ka van chimmi khan Chalcedon khawmpi timi ah khan a voi linak khawmpi an tuahmi ah khan mah khawmpi nih hin ṭhencheunak fak taktak a chuahpi. Le fak taktak a chuahpi le mah hi ah hin aho dah hong chuak ṭhan tiah cun atu ka chimmi Church of the East lawng si ti lo khan Oriental Orthodox ti an si i Europe lei ummi hrawnghrang hna nih cun Monica pa te hna nih cun nan pawng ka min hmuh ko to tampi hmu ko le mu. Mah kha chung khan atu ka van chimmi Orthodox kha Oriental Orthodox ti an si i annih kha Non-Chalcedonian ti an si i annih nih khan mah kha kha atu i Church of the East lawng si ti lo khan ṭhencheunak kha a hung chuah ṭhan tikah Oriental Orthodox an hung chuak. Le annih kha Non-Chalcedonian ti an hung si. Hi mi hna hi atu i Chalcedonian chungin ai ṭhencheu an hung si ṭhan tikah anmah lei in an auhnak hna cu Miaphysite ti an ti hna. Le mah hi te zong hi Miaphysite timi te hi i chimchiah tlak ngai mi zei si tiah cun tiah an auh hna i mia ti cu pakhat tinak a si. A ngaingai te tiah cun atu ka chimmi chancheunak hi pa le fa le thiang thlarau bak khi dawh hmuh ning khin ai then cheu lamang cu. Le atu i ka van chimmi mi non-Chalcedonian ti an um si anmah zong nih hin mia fesai tiah an auh hna hi mia ti cu anmah holh cun pakhat tinak si fesai ti cu sinak ti si le cuti a si ahcun Jesuh an hmuh ning ah khan zeitin kha Jesuh kha an hmuh ṭhan khate kha van chim lai le Jesuh nih cun an ti an nih an hmuh ning ahcun Jesuh nih cun an ti sinak pakhat te lawng a ngei an ti Jesuh nih hin mu tuan i ka van chimmi ah khan Jesuh Pathian sinak le minung sinak a ṭhencheu tuk tu an um. Annih nih hi cun ṭhencheu cu van chim hlah. Jesuh nih hin sinak hi pakhat lawng bak a nei ti si. Le cucu Jesuh nih cun sinak pakhat lawng a ngei i ti. Cucu cucu zeidah a si ti ahcun Jesuh nih sinak pakhat lawng a neihmi cu ti. Pathian a sinak le minung a sinak nih a chuahpimi sinak a si. A van fiang thiam lai tiah ka ruah kha. Jesuh hi Pathian sinak a tat a dang tein a nei lo an ti. Minung sinak zong a dang tein a nei lo an ti. Jesuh nih hin sinak pakhat te lawng a nei i cu Jesuh nih sinak pakhat a neihmi cu zeidah a si tiah cun Jesuh Pathian a sinak le minung a sinak ai komhmi nih khan Jesuh kha sinak pakhat te he neihter an ti. Le Mirang holh in chim ahcun God man an ti mu. Le God man ti cu Pathian zong a si lo, minung zong a si lo, minung le Pathian ai fonhmi nih khan God man timi kha chuahter ti si. Le cu God men cu Jesuh a si ti khan an ti. Le kan van fial khawhnak kaa zawn te hi a biapit pah caah tin ka van chim ta lai i Jesuh kha Jesuh vailam i a thi ah khan an ti. Tahchunhnak ah maw Jesuh vailam i a thi ah khan a cheu nih a minung sinak in a thi an ti. Kha a Pathian sinak cu a thi kho lo cu le cucaah a Pathian sinak na thi khawh lo caah Jesuh vailam i thi ah khan a minung sinak in a thi an ti. Le annih nih an duh lo atu atu ka chimmi nih khan an duh lo cu a minung sinak zong a thi lo a Pathian sinak zong a thi lo Jesuh Pathian sinak a neihmi le minung sinak a neihmi nih Jesuh sinak pakhat a hei chuahtermi God men timi kha pei a thi ko cu ti an ti. Oh, kha te kha cun a van fiang lai te ka hei ruah ko te. Te a van fiang thiam ma? A ngai tu nih a fiang a fiang a fiang a fiang tuk. Kha. Cun ni internet zong a ṭha tuk. Kha a minung sinak zong a thi lo, a Pathian sinak zong a thi lo. Minung sinak le a Pathian sinak nih a fonhmi nih khan sinak pakhat a chuahtermi kha God men kan timi Jesuh sinak kha mu minung zong a si lo Pathian zong si lo Lai holh cun minung le Pathian ai fonhmi sinak kha pei vailam ah a thi ko cu ti an ti mah kha atu ka chimmi te mia fisa ti an auh hna i sinak pakhat te lawng ti kha an nih an pom ning kha a si tikah tuani ka van chimmi Ninesis company nih an rak pom ning khan ai ai khat ve hoi ti lo cu. Atu ka chimmi Jesuh kan hmuh ning cio cio hmanh kha mu. Atu hrawnghrang internet i kan i elmi kha si lo cu khi ka khan dawh. Pa kan hmuh ning, Thiang Thlarau kan hmuh ning, Jesuh kan hmuh ning kha a rak i dan cang cu atu ka chimmi te ne kha. Hika hrawng i Laimi ummi Khrihfabu kha lamkaltu chan i dirmi Khrihfabu a si ti kanmah kan si ti te hna cu khi khat lei kan in chim ahcun chim ngam ding zong si lo cu. Hika hrawng tu kan theihmi kha zeitik hrawng ah dah an dir ti kha ka van chim ṭhan te la maw? Tahchunhnak ah Methodist zeitik ah dah a dir ti? Baptist zeitik ah dah a dir? Presbyterian zeitik ah dah a dir ti kha cu khe ka pi khin to si cu. A cu Baptist ngai um i Presbyterian rawn ah khoika Khrihfabu fom zong ah kanmah hi Khrihfabu lamkaltu chan i a dirmi a sit bak kan si hei ti bantuk nak cu khe meng tam tuk a hlat ding ca khan mu la atu ka van chimmi te kha mah kha khan ṭhencheunak a hong chuah ning kha si le mah kha bak khan Chalcedonian Khrihfabu ka van timi chung khan Pentarchy ti an ti hna i le Pentarchy timi cu zei a sullam zei dah si ti ahcun pen ti hi panga tinak si. Le atu i tahchunhnak ah Moses nawlbia cauk panga zong khi Pentecost kan ti cu mu. Le pen ti hi panga tinak si i Pentarchy ti an ti hna i mah cucu Chalcedonia Khrihfabu an si i cucu pen tiah lo hna i pen tiah tu cun panga tinak a si. Le cuti si ahcun Khrihfabu hmun nga i a ummi hna chimnak khi si. Kha atu ka chimmi Khrihfabu kha Roman kal ning a kalmi siseh, tuan i ka van chimmi ka mu. Roman kal ning a kalmi si hna seh, atu ka van chimmi Church of the East, Assyrian lei, oh, Khrihfabu kha an i dang ve cang mu. Mah kha atu ka van chimmi uh, Non-Chalcedonian kan van timi hna tiang zong khan atu i RCA, uh, UPCA, uh, Jesuh Khrihfabu e kan ti hlan khan atu van chimmi kha amah belte an nih kha a empire sining lei khan kan van i fiang hmasa hna lai i mah kha bek khan an nih kha Khrihfabu panga an si caah khan Pentarchy timi cu panga ai fotmi an si caah le cucu zeidah a hong chuak cang ti ahcun atu ka van chimmi khan Rome kan fian dingmi cu Rome Empire chung i a ummi Khrihfa hna kha mu Khrihfabu hna kha a fawinak cun Roman Catholic ti ko si kan van fian khawhnak hnga ding caah annih kha pakhat cun Constantinople timi kha Constantinople timi kha pahnih A fawinak cun Greek lei Khrihfa mi hna an van si zong si le Alexandria an ti ṭhan cang mu. Mah kha khan Antioch khua le Jerusalem ummi an si. Mah kha panga kha pakhat Khrihfa an si ko cang atu ka van chimmi Pentarchy kan van tinak cu si. Le mah kha a fawinak cun panga khan i fiang rih seh law kha le mah kha bak khan Annih kha Parthia umnak uknak tangah a ummi an si caah khan Parthia keih tiah an auh hna. Tuan ahcun atu ka van chimmi panga hna kha pen kan van timi panga hna tu ka van chimmi a fonh empire har te ko si. Hmun dang dang ram dang ah a ummi hna panga ai fonhmi kha Parthia uknak tangah a rak ummi an si caah khan Parthia keih tiah an rak ti hna hi. Le Parthia keih of Alexander Antioch hna nih Oriental Orthodox ah an i peh ṭhan. Tuani ka panga Parthia kai atu ka chimi panga chung khan Alexandria le Antioch hna nih khan tuan a cung i ka van chimmi Orthodox ka ti cangmi kha mu. Orthodox lei ah khan an an i peh ṭhan an i peh ṭhan lawng si lo khan Islam biaknak a hung dir tikah khan kha chungmi tampi kha an tlau. Le tahchunhnak ah an kal ning le Islam kal ning hna kha a van i khah pah tikah an ṭhawn ti lo tam nawn kha Islam biaknak ah khan an tlau hei ti ko sih a fawinak cun le mah kha khan an hung si tikah Islam biaknak ah khan an lut le atu i kan van chimmi Jerusalem zong hi Islam uknak tangah a um caah kan van theih dingmi cu atu i Israel ram hei ti ko sih a fawinak kan mu kan timi hna zong cu anmah lei nawl neihnak khan an hong um caah khan Khrihfa kan timi chung khan ahodah an hong tang ti ahcun Rom Khrihfa le Constantinople timi pahnih kha a fawinak in atu ka van chimmi chungah an hong tang cang. Le mah kha chung deuh khan atu i kan theihmi Khrihfabu hna kha a hong i ṭhencheumi kan si caah mah kha lei kam kha kan van kalpi lai cang mu. Le mah kha khan zei a hong chuak ti ahcun le Roman Holy Empire le Byzantine Empire timi kha mah hi bak hi atu i kan van chimmi Protestant kan hong chuah hlan ah Roman atu Roman Empire pi nih khan a kalpi thluahmah tikah khan empire pahnih chungah Roman Holy Empire le Byzantine Empire timi kha pahnih kha a rak kalṭi komi kha atu ka chimmi hika lei i panga a rak kalmi kha pahnih an tang caah pahnih lawng an hong tan tikah khan kha pahnih lawng an tan tikah nawlneihnak te hna kha an i cuh ve cang cu. Khrihfabu ṭhencheunak ah hin a buai cemi cu nawlneihnak dawh a si cu. Nawlneihnak i cuhnak le atu ka chimmi kha kha khan uh, The Great Schism timi khi a hung chuak i mah hi Khrihfabu ṭhencheunak a ngan bikmi ti awk a hung si cang. Le a fawinak cun kan van chimmi cu atu i kan van chimmi cu AD 50 hrawng in a fawinak cun Jesuh a thi thawhṭhan hrawng Khrihfabu a van dirnak in kum a hung liam i atu hung chimmi cu AD 1000 kan hung phan cu mu. Le mah kha khan thongkhat hrawng khan atu i the Catechism timi ṭhencheunak ti kha um chuak hi mah hi Khrihfabu ṭhencheunak lakah hin a ngan cem si lai ti an ruah i Khrihfabu ṭhencheunak ah hin a ruang tampi lakah hin tuan ka chim bantuk khan nawlngeihnak, i cuhnak hei ti bantuk a si deuh tawn i mah cucun tuan i ka van chimmi chung khan zeidah hung cang ṭhan tiah cun Rome Rome Empire chung i ummi chung khan bishop le pope nawlneihnak hi bishop le pope hi Khrihfabu dihlak ah nawlneitu sang bik a si le si lo ruahnak khan ai khat kho ti lo. Roman lei i atu ka van chimmi ah khan Khrihfabu chung i nawlneitu bik ding ah khan bishop le pope hi Khrihfabu lu bik a si tiah a ruatmi le a si lo timi i khah lonak hong chuak. Le a pahnihnak cu zeidah si ṭhan tiah cun tuan i ka van chimmi Nice khawmpi zumhning kong ah a hung si ṭhan hoi. Le Rom lei i ummi nih khan Rom lei nih cun Thiang Thlarau cu an hung ti hoi cang. Le Pa le Fapa le Thiang Thlarau kong hi Khrihfabu ṭhencheunak ah tam ngaingai a chuahpitu pakhat hong si ve le. Cu nih cun zei an ti tiah cun Rom lei i a hung mi nih khan Pope le Bishop nawl neihnak le nawl neih lonak cu van um seh law Nice's Khawmpi i Khrihfabu nih an zumhmi tlangpi kong ah khan Rom lei nih khan zeitindah an van zumh ṭhan tiah cun Thiang Thlarau cu an ti. Pa le Fapa in a rami a chuakmi a si ti an pom. Kha a fawinak cun Thiang Thlarau le Pa le Fapa an hmuh ning kha Thiang Thlarau kan timi hi Pa le Fapa chungin a hung chuakmi a si tiah khan an pom. Sihmanhsehlaw Eastern Orthodox lei nih cun Pa sin lawng in a rami a si an ti ve hoi cang Thiang Thlarau kha. Jesuh hmuh ning lawng si ti lo khan Thiang Thlarau an hmuh ning ah khan cucaah an i khah lonak cu atu zong in el lengmang mi te kha mah i hrawnghrang si cu. An i khah lonak cu zeidah si tiah cun Pa le Fapa kha Thiang Thlarau kha zei an ti tiah cun khat lei nih cun atu ka chimmi Rom lei nih khan maw Thiang Thlarau hi an ti Pa le Fapa chungin a hung chuakmi a rami Thiang Thlarau a si an ti lio ah Eastern Orthodox lei nih cun Pa sin lawng in a rami si an ti Thiang Thlarau hi. Fapa le Thiang Thlarau kha zeihmanh an i sai lo a fawinak cun Thiang Thlarau hi Pa sin lawng in a ra an ti. Khatlei nih Thiang Thlarau hi Pa le Fapa in cucaah Pa le Fapa le ai tel le tel lo kha an buai ko cang cu. Atu hrawng kan buaimi si lo cu khi ka khin dawh Pa le Fapa le Thiang Thlarau ti hi le ai tel lo hei ti bantuk maw? Pa le fa nih khat ko, pa le Thiang Thlarau nih khat ko, cucaah cun le timi hi ai tel lo. Ah, le sualmi a si hei ti bantuk. Ah, kum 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 ma cu za hrawng pei ai thok ko cu hei ti hrawng hrang kha atu lo ai thok mi si lo cu. Le kha ca khan ka van chimmi Rom lei nih cun Thiang Thlarau cu pa le fapa in a ra le a chuakmi si an ti lio ah Eastern Orthodox lei nih khan pa sin lawng in a rami a si an ti an an i khah lonak cu pa le fapa timi le tel le tel lo ti khan an i buainak si le mah hi i elnak hi a fak ngaingai mi elnak si biakku na van ka halmi Facebook van kau paoh ah hei ti phunpha i atu lio hrawng bantuk men si lo le cucaah cun mah hihi fak ngai in an rak i el caah a min ah Filioque controversy tiah an rak ti min an rak pek he mah buainak hi Filioque controversy tiah theih a hung si tikah hi bantuk thil le a ruang tampi lakah chaklei le thlanglei cu kum 1504 ah khan an i ṭhen ṭhan. Eastern Orthodox lei cu Khrihfabu pakhat lawng an si nain ai khatmi Khrihfabu 15 a um ṭimi an si. Le Autocephalous ti an si i a sullam cu mah tein ai zohkhenhmi ti an ti hna i atu ka van chimmi. Eastern Orthodox lei cu Khrihfabu Eastern Orthodox lei zong kha Khrihfabu pakhat an um nain Khrihfabu 15 a fawinak cun ai komhmi an si i annih kha an auh hnanak cu Autocephalous ti an ti hna i a sullam cu mah tein ai zohkhenhmi tuah ka van chim bantuk khan Rom lei zumh ning nih khan bishop le pope nawlneihnak kha sang Khrihfabu ah nawlnei bu i nawlneitu bik a si a si ko an ti caah Khrihfabu cungah cun ahohmanh nawlneitu an um kho lo mah tein ai zohkhenhmi kan si awk a si an ti. Ahohmanh nawlneitu kan cungah an um lo ti an ti caah le cu bantuk i a kalmi hna kha member tam bik cu Russian Orthodox atu i Russia ram i ummi pawl Khrihfa lakah Orthodox kan si. Cucu Russia Orthodox tiah kan timi hna kan si. Le Roman Catholic lei hi vulei cung i member tam bik an si ve i atu ka chim lengmang mi hmun hnih an van i ṭhen hnu ah Roman lei i a kalmi Roman Catholic lei hi vulei cungah hin a tam bik an hong si i vulei cung Khrihfa lakah hin za ah 52 tluk hi an si ti si kha Rom lei ummi kha mu. Le cucu Roman Catholic van ti tikah cun zeidah an tam cem ti ahcun atu i Eastern Orthodox lei ahcun Russian lei hna an hong tam bantuk khan Roman Catholic lei ah hin annih hi Latin Khrihfabu kha tam cem an hong si. Latin lei kha. Le annih hi Roman Catholic 24 lak Roman Catholic a kalmi ah khan 24 lakah hin a tam cem hi anmah an si i pakhat te lawnglawng hi Eastern Roman Catholic an si i a dang paohpaoh hi cu Roman Catholic lak i za ah 99 hi cu Rome Latin Catholic an si. Le ka chim duhmi kan chimmi Protestant a van chuah khan tampi i ṭhencheunak a um cang ti te kha ka van chim ṭhan ta duhmi si. Sasang ka aw he a fiang maw? A fiang tuk, a fiang tuk. Line zong a van ṭha ngai. A fiang ko te kha si. A fiang, a line zong ṭha. Zei ti a fian lo sual si le no kan thei lo tiah van van chim te ko le maw? Le mah kha bak khan atu i mah kha khan Roman Catholic tiang khan ka dongh lai i atu tlangpi nih mah hi kan theih cio a hau ngai mi cu Roman Catholic lut a dang Khrihfabu nak le atu ka van chimmi Martin Luther nih a van ṭhencheu mi cu thu ka van chimmi Roman Catholic lak khan a kan ṭhencheu ko lai cu. Mah khalan khan Orthodox lei pawl te pawl kha atu ka van chimmi Oriental Orthodox pawl kha tampi kha an rak um ve cang ti kha van langhter ṭhan ta ka duhmi si. Le atu hi Protestant Khrihfabu hna kan thawhkehnak kha ka van lut lai i le atu van chimmi te kha 1517 in 1648 tiang kha Protestant Reformation period kan ti lengmang mi remṭhannak Reformation period kan tu kan chimmi kha si le Roman Catholic in Martin Luther nih a kan Protestant a kan chuahpi cu 1500 hnu a si cu mu. Le mah kha 1500 hlan zong ah khan Khrihfabu ai ṭhencheu mi kha Roman Catholic lawng si lo khan tampi an rak um ko timi tete le an rak i ṭhencheunak zong hi Jesuh an hmuh ning kong, Thiang Thlarau an hmuh ning kong, Pa le Fapa le Thiang Thlarau timi kong ah khan tampi an rak buai cang timi te kha ngaitu hna zong nih van theih chih ding te khan van tenh ta ka duh ngai. Le mah kha khan kan theih bantukin Martin Luther cu 1500 le 17 in German tlangbawi Martin Luther thesis 95 a van tial bak khan kan theih dih bantukin Martin Luther kong cu ka chim ti lai lo i a tanglei ah khi tam deuh chim ka duhmi um caah khan le mah kha bak khan Protestant timi atu i ka van chimmi Roman Catholic chung khan Protestant timi kha kan hong chuak i a fawinak cun Roman Catholic hruainak a duh lomi Roman Catholic nawlneihnak a duh lomi Pope nawlneihnak a duh lomi Roman Catholic a dohtu kha an hong chuak i cucu Protestant Khrihfabu kan ti hna tikah khan le cu Protestant Khrihfabu hna lak zongah khan pakhat lawng in an kal hlei lo cu kan theih dingmi hi. Le Protestant Khrihfabu hna lakah zongah cun zeidah an hong um tiah cun pathum in an hong kal. Le pathum in kan hong kal tikah pathum hong chuak tikah khan mi zeidah an hong si tiah cun Lutheran kha Lutheran Khrihfabu le Anglican Khrihfabu le Reform ti an si. Atu kan chimmi Martin Luther nih Protestant a chuahpi kan van ti zongah khan a Protestant zongah khan pakhat lawng a kal hlei lo cu. Lama kha pathum chung khan atu kan i then lengmang ding ca khan kan chim lai i le Lutheran le Anglican le Reform ti kha an hong si i Lutheran cu Martin Luther a zultu hna deuh paoh kha Lutheran Church kan ti hna cu mu. Le hika RC a hung chuak a hung zulmi kha Lutheran Church kan ti hna i cun anih nih a kalpi cemmi cu RC nih an cawnpiaknak dik lomi doh cem kho si caah khan sola fide timi zumhnak lawng tuahsernak ai tel bak lo timi le sola scriptura Bible lawng ti bak kha cun RC nih an rak cawnpiakmi Indozel ti bantuk khamhnak kha let i zuar ti bantuk in zumhnak lawng a si ti a van doh tikah khan RC nih Roman Catholic nih kha a van chuah i a kum linak bak ah tlaih ding tiangin an kawl i an chuah tikah a cawnpiaknak zong ahohmanh nih chim lo ding tiangin an tuah tikah German ram ah a zaam. Le hi hi lio te hi tlawmpal te van chim ta ka duhmi cu German ram i a zaam tikah hin kha lio German ram kha atu bantukin ram pakhat a si rih lo Germany kha mu ram pakhat a si rih lo i siṭaih tampi kha siṭaih dangdang tampi kha a rak i fonh lio caan kha si le cucu mah kha lak zongah khan zei an hung chuak ṭhan tiah cun Lutheran kha pommi le pom lomi an um ve ko. An dihlak nih khan Lutheran kha a tak van chim ahcun an pom dih ve hlei lo cu. Hi ka i RC lei i amah a dohtu lawng si lo khan a rak um ciami Khrihfa mi hna zong nih khan Martin Luther kha a dihlak in an pom dih hlei lo, a pommi le pom lomi an um ve ko. Le Lutheran a pommi hna zong nih khan Khrihfabu thar an dirh si lo. A cheu nih hin zei an ti ti ahcun atu i Protestant kan timi paohpaoh hi Lut RC in Martin Luther nih a chuahpi a dirhmi lawngte kan ruah cu. A dirhmi lawngte si lo cu a rak um ciami tampi cu. Le mah kha a rak um ciami lak zongah khan Martin Luther cawnpiaknak kha a pommi le pom lomi kha an um ve ṭhiamṭhiam. Le cuti si ahcun atu ka van chimmi te khan Lutheran a pommi hna zong nih khan Khrihfabu thar an derh ti si lem lo khan a rak um ciami nih Lutheran cawnpiaknak an pom ahcun an Khrihfabu a um ciami kha Lutheran zumh ning khan an kalpi kha si ko. Bu dang an va chuah i a dang an va dirh khi a si lem lo ti zong kha tlawmpal te khi kan van theih chih dingmi le kan van ruah chih dingmi a mu. Oh, khate khate zong kha tlangpi nih hin Protestant vialte tham cu Martin Luther nih RCM in a chuahpi i a dohmi lawng te pei si ko hei ti bantuk men khin zapi nih kan theih tikah khin khati men khan Khrihfabu kha rak i ṭhencheunak kha kal lem lo dah kaw timi te zong kha ka van chim ta deuh i le 1360 le le thum sarih hrawnghrang Atu ka van chimi khan a hong kal tikah khan Scandinavian ram an timi atu i nan umnak Norway le Denmark le Sweden kan timi hi tuan i ka van chimmi te kha Germany zong kha ram pakhat te lawng a si rih lo tikah siṭaih tampi a rak um timi rak si si mu. Le mah khan Scandinavian timi chungah khan atu nan umnak Norway le Denmark le Sweden nih khan an van peh ve hna. Khrihfa rak ummi nih khan le mah kha bak khan atu ka chimmi kha evangelical evangelical timi te khan ka luh lai caah mu Protestant chung khan zeitin thla evangelical kan chuah ti bantuk maw Cun Anglican Church atu ka van chim cangmi pawl kha le Reform Church kan timi Presbyterian te pawl kha ka van chim lai caah khan le mah kha bak khan vulei ralpi pahnihnak kha hong hong tho cu. Le mah hi kan fian dingmi te cu mah kha bak khan vulei cung ralpi pahnihnak le kha lio hrawnghrang Khrihfabu um ning kha kan mitthlam in kan suai thiam le kan ṭhencheu thiam kha a biapi ngai. Cuti si lo i biakku te khua hrawnghrang i kanmah hi pei Khrihfabu dik tak cu kan si cu hei ti bantuk rak i el len kha cu a nai tuk deuh vak la le mu kha ca khan le a a original cu kanmah pei kan si cu hei ti bantuk le Laitlang hrawng hna i biapit na khan original le original lo hi ti bantuk Jesuh Khrih a zummi cio cio zong ah khan kanmah hi a sit kan si kanmah hi a tu kan si hei ti bantuk sawsawh i patling pipi bia rak i el lengmang kha kan theihnak kha a tlawm tuk ah kha cun a si kho deuh bak lo. Le cucaah tuzan ka chimmi a tling bak lai lo cu mu asinain a tlangpi in zapi nih a rak i thawhkeh ning te kan van theih ahcun kan i hmuh ning le kan kal ning zong kha a van kan bawm san deuh hnga maw ti ka si le mah hi Pathian nih caan rem ti si keimah a duh ning te le bang cun a charge kan ti lai cu ti kawl van hlan ta se law zaya kan ti lai cu ti a zaya hei ti bantuk le a kum le an min tiang khan a kum tiang zong khan YouTube ah hin fiang tein chiah khawh te hi cu ka thinlung cun um ngai nak hin caan hna cu ka pek khawh lo tuk tikah nikhat khat na va chuak te hnga maw? Zeicahtiah a tlangpi kan i fian a herh bakmi cu hi thil hi a si ve cah khan mu. Le ka van peh lai le mah khan ralpi pahnihnak lio ah khan Germany i Lutheran Church tam deuh nih Nazi party khan cohlan cu. Nazi party cu kan van theih cu mu. Siasang lamang ha cu tu na theih bantuk khan concentration camp hna kha tu kan chim bantuk hi Germany ka rat lio te hna zong Europe ah khan biatak tein ka va zoh cu mu. Le cuti si ahcun atu ralpi pahnihnak a hung chuah tikah khan khani khan Khrihfabu kha zeitin a kalpi timi te kha ralpi hung chuah taktak ahcun doctrine ceih ding kha doctrine nak khan ral le buainak ah khan tu he a hung lut cang lai so le mah kha bak khan ralpi pahnihnak a hung chuah tikah khan Germany lei i Lutheran Church tam deuh nih khan Nazi party khan cohlan. Le mah hi ah hin Martin Luther zong kha a cohlangtu si ve cu. Atu i ka van chimmi RC na kan chuahpiaktu Protestant nih pa bik i kan i ruahmi zong kha khat lei kam ahcun vawlei cung ralpi pahnihnak lio Khrihfa lungput van ti ahcun van cohlan ngai awk nak khan a um, a um ve lo cu. Zeicahtiah Judah mi vialte kha vialte a thattu kha dawh a cohlan ve ko na cu. A cohlan ti cu a pompi mu. Le kha tikah khan khaka lei Germany lei ummi vialte le kha Lutheran Khrihfabu deuh paoh nih khan Nazi party kha an cohlan. Mah kha khan Lutheran Lu Martin Luther zong kha a cohlang tu le khan ai tel ve ko. Le atu lio holh in kan chim si ahcun Lairam hrawhrang man siseh law Laimi Khrihfabu kan i bochan ngaimi hna i Kawlram ralkap van ṭhokhan bantuk ke hong kal ve ko cu mu ka chim duhmi cu. Kha lio i Nazi party te hna Judah mi a ting ting a tan tan i million i a that mi hna ti ko a fawinak cun mu. Kha an party kal ning bak kha an cohlan i kha a cohlang mi lakah khan Martin Luther te zong kha rak tel ve ti si. Le mah belte cu kha Nazi party a cohlang ve lo mi kha Khrihfabu an um cu. Hi te hi a biapi ngaingai mi si. Le Nazi party a cohlang ve lo mi khan um le cucu uh, Confession Church an ti hna le maw? Confession Church ti an ti hna i mat atu i Nazi party te pawl a cohlang ve lo mi hna Confession Church kha an um i an hruaitu bik cu Dietrich Bonhoeffer an timi atu theology tam deuh nih cun uh, khi phun dang ruat loin Baptist lei kan pale tampi zong nih kan uar ngaimi biachim po i Bonhoeffer Bonhoeffer kan ti lengmang mi amin chim kan tlolh bak lo mi hi a lungput hi kan an uar ngai nak zong cu theologian pakhat a va si lawng si lo khan kha lio te khan daw ani cu a thoh khan lo tu a cohlang lo tu Khrihfa a rak a rak si cu a lungput te kha mu le mah kha Bonhoeffer hna khan rak si i mah cu Bonhoeffer nih khan Nazi party a cohlang lomi Khrihfabu vialte kha a fawi a hruai hna ti ko si. Le amah zong kha Nazi party nih khan an tlaih i concentration camp ah khan an chiah ve cu. Le concentration camp ah khan thong khan an rak thlak ve i vulei cung Second World War ralpi pahnihnak a dih lai te ah khan an thah. Le, le mah kha an thah i mah kha khan Evangelical Church of Germany timi hi mu atu atu ka van chimmi te kha khi ralpi pahnih a hung dih khan ti ral a van dih khan cun biaknak lei kha hung lut ṭhan cang lai cu a fawinak cun mah khan mah kha khan zei ka ti lai EKD an ti le maw a cauk ah cun EKD an ti le mah kha siasang nanmah Europe holh ka ti lai cu Si si. Le okay. Le oh EKD. Anmah an tial ding te ahcun EKD ti si le E kha evangelist che ti si le mu nan holh program kha nan mah lei holh kha cu nan to chuah nan mah nan mah kha na theih deuh la le gate G A T E na kha ka te nan ti kho a ca ning te bak khan le mah kha le evangelist evangelical timi hnu ah khan evangelist C H E na dong le mu le K kha K I R C H E in an dokter le le mah khan D timi kha D E U T S C H L A N D an ti le mu a fawinak cu amirang ka van chim te ko la le mah kha Evangelical Church of Germany tinak si. Oh. Nanmah holh khan a fawinak cun Amirang holh khan an ṭial lo cu. Le mah kha ralpi pahnihnak khan zei Khrihfabu dah hong dir tiah cun Evangelical Church of Germany timi kha an hong dir. Le mah kha pawl nih khan mah kha pawl nih khan zeidah an doctrine le an kalpi ning deuh a si tiah cun Calvinism a pommi an si. Calvinism cu hong fiang lai ti atu i khau khi kan timi kha mu Calvin kha lama kha khan Calvinism Calvinist lei deuh an hong si tikah khan atu ka chimmi kha mah kha nih khan Calvinist he an i pe i Europe ah khan member tam bik ah an cang. Atu ko atu ko hong chimmi kha mu vulei ra vulei ralpi pahnihnak hnu ah khan a hong dir mi ah khan Evangelical Church of Germany timi kha hi ka lei i Calvinist a rak pommi pawl he khan phone ah an i fonh te ko si an hong dir ṭi an hong kal an hong kal ṭi tikah khan Europe ram lei ah khan a tam bik Khrihfabu a ṭhawng bik ah an hong tla kho cang ko cu. Le mah khan Anglican Church ka hong lut lai mu. Le tu ka van chimmi te kha Anglican Church. Le mah kha Anglican Church hi atu ka van chimmi Anglican Church hi tampi theologian nih an ceih tawnmi le an i el tawnmi cu Anglican Church pawl hi an ti. Protestant an si maw si lo ti an i el tawn. Anglican Church hi mu. Le an i elnak a ruang cu zeidah si tiah cun Anglican Church hi Protestant ah an i tel maw tel lo ti kha han ruahnak phun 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 tampi a um. Zei ruang ah dah a um tiah cun Anglican Church Anglican Church tampi chungah khan Catholic le Catholic cu Roman kha mu. Roman Catholic le Protestant karlak hrul in a kal a zummi an tampi. Kan fian khawhnak hnga ding caah Protestant nih cun Roman kha an hmaan bak lo kan ti cu. Roman Catholic nih cun Protestant kha an palh bak an kan ti ve cu mu. Kha tluk i ai dohmi karlak khan Anglican Church pawl kha an si ve hlei lo. Roman Catholic kal ning zong a kal ve ko mi, Protestant zumh ning zong a kal ve ko mi, a karlak hruling ka ti lai cu. A laiva in a laiva in a kalpi mi hi Anglican Church in si cu. Le kha Anglican Church tampi lakah khan a laiva in a kalmi an si caah khan theologian tampi nih hin Anglican Church pawl hi Protestant ah tel tel lo kha an i el tawn mi si. Protestant an si ṭung lo. RC pei an pom ko cu ti bantuk a cheu nih cun RC an pom an pom thlu ṭung lo. Protestant kal ding in pei an kal ve ko cu ti kha an nih kha a lai hru in kal mi an si caah khan mu. Te kha ka van chim duh te kha si. Le mah kha an i hruai ning kal ning ah hin Catholic an si cu. Atu ka chimmi kha. Si. Nang hna cu a hmun ram ah ummi na si le maw? Biakinn paoh khi lut law amah Roman Catholic theng an va si lo zongah khan An mei van ning hrawnghrang maw an zei maw tuah ning hrawnghrang le ti ning khi cu hruai ning pawl kha mu. Si si si. Catholic Catholic kal ning kha tam cem an kal. Le an lak i a lar bik mi hi Church of England an hong si. England ram ah khan mu le Church of Church of England pawl kha an si i Anglican Church lakah khan le kan van fian ding i ka duhmi cu vuleipi ah khan England kha nawl a hong nei i vuleipi kha England nih a van uk cu mu. Vulei rampi kha England nih a van uk thluahmah tikah khan England ram ah khan kha Anglican Church kha England nih a va uknak ram paoh ah khan a karh chin lengmang cang. A va dirh a va dirh thluahmah te. Si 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 khi kan hong fiang khela te ka ruah a hong anmah England ah le mah kha kal ning kha an tam tung England nih khan le ram paoh kha a va uk thluahmah tikah cun a hlan ah cun vulei pi kha England nih uk ti rak si ko cu mu le England ram nih England ram nih a tla bal lo kan rak ti nak zong cu Asian zong a uk ahcun hika lei ni tla zong Asian ram kha England uknak ṭhiam a si caah khan England ram ah ni tla bal lo ti tiang i an uknak an rak i phorhlawtnak ve le an rak chimnak kha si tikah khan le kha tikah khan a hong kal thluahmah tikah Anglican bu kha hmun tin ah khan bu 40 le bu hnih bak khan an um cang ti si. Ka chim duh cu a hong kat ning kha mu Anglican Church kha le kha khan Anglican Church kha an hong um tikah a karh thluahmah. Le mah kha khan Anglican Church kha ka van dongh lai i Reform Church kan timi hi mu. Atu ka chimmi Anglican Church te hna cu kanmah Laitlang te hna cun va um tuk lo tikah khan atu hi kan Laitlang i a ummi kan theihmi Khrihfabu kong khan ka van luhpi lai lo mu. Reform Church kan van ti tikah hin Reform period kan hong ti le atu ka van chimmi te Reform Church timi le Presbyterian dirnak kong mu. Le atu ka van chim tiang ah khan Presbyterian a lang rih lo cu mu. Le John Calvin John Calvin cawnpiaknak a zultu an si caah khan Calvinist tiah theih an si mu. Reform kan timi na kha. Le Khrihfabu zumh ning atu Reform period kan hong phak tikah khan John Calvin te hna nih khan van cawnpiak tikah kha John Calvin cawnpiaknak a zummi a zapi nih kan theih khawhnak hnga ding caah khau khi ti ko sih. Zeizong vialte hi Pathian nawl ngeihnak a um timi kha mu. Five point of Calvinism cu carel dan kan theih viar ko ve. Five point of total depravity ti ti bantuk pawl te. Kham ding le kham lam ding zong khau khi an um ti bantuk tiang te. Le kha cawnpiaknak Calvin cawnpiaknak a hong zulmi hna an si caah khan Calvinist tiah kan kan van ti hna cu mu. Le Calvinism tiah kan van ti hna i a ngaingai te tiah cun mah hi hi reform movement hi Switzerland in daw fak tuk ai thok cu. Mah kha Switzerland ram in ai thok mi si. Switzerland ah fak ngai khan ai thok mi hong sinah khan hram a khuarnak le a karh ngainak cu Holland le ah khan si. Atu i Netherlands kan ti kha mu. Netherlands. Oh, nang hna cu a pawng ummi na si le lunglen caan paoh i va tlawn khawh thluahmah nak ram lawng na si le maw? Le mah kha khan a hong karh tikah khan a karh ngaingai i mah khan Church of Scotland kan ti kha maw? Church of Church of Scotland timi hi an van i phun dang deuh nak hong um ve. Le mah kha karlak i John Calvin cawnpiaknak le Church of Scotland karlak te khan ka van chim lai i mah hi Church of Scotland pawl hi John Knox nih rak hruai hna. Le John Knox cu theologian deuh le Bible ca cawng deuh mi nih cun a min cu sumawk ṭha bak lo si cu mu. England siangpahrang pawl hna hmanh i an rak ṭih bakmi hlan lio prophet Elijah te bantuk i thla a cam ahcun van in ruah tlakter khawh ti tiang man tluk bakin siangpahrang hna nih an rak ṭih cu hi pa hi Pathian nih rak hman tuk te khan mu. Tahchunhnak ah John Knox nih hin England hi chiatser dingin thla cam ahcun England hi Pathian nih chiatser la ti bak an rak ruah cu. Le mah kha John Knox nih khan a hung a van hruai hna i John Calvin an si nain an i hruainak ah khan Khrihfa upa nawl neihnak khan an kal. A hawinak cun Khrihfabu hruainak khan mu. Si si. Atu Laimi kan buai cem hin kan hal cemmi zong he Khrihfabu ah hin pastor ma nawl nei deuh la Khrihfa upa timi ka si ko cu. Annih kha pastor nawl neihnak si lo cu. Khrihfa upa nawl neihnak kha maw kan van fian khawhnak a ding caah tu van chimmi te kha an zumhnak lei ah khan John Calvin zumhnak an i hrawm ko. Le amah le an i hruai ning ah khan upa nawl neihnak Presbyterian kan ti lai cu. Upa nawl neihnak khan an kal caah khan kha hruainak in an kal i cun Presbyterian tiah hngalh an hung si. Presbyterian ka mu. Le Presbyterian tiah hngalh an hung si i le mah cucu England in USA zong ah khan an hung an hung karh thluahmah. Presbyterian ka mu. Le atu na ahcun na theih bantukin vulei cungah Khrihfabu ngan bak an si cang cu mu. Le mah kha a rak dirnak khan anmah lei ṭhiam sinak khan England khan USA zong khan an hung karh thluahmah. Le kha tiang kha Presbyterian si selaw Laimi kan tam cemnak biapit kong te kha tlawmpal ka chim ta lai i. Le kum zabu hlei kum zabu hlei sarihnak le hleiriatnak hrawng ah khan atu ka van chimmi Anglican Khrihfabu kha an karh thluahmah cu mu vawlei cung ram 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 ah khan le Anglican Khrihfabu kal ding ah khan lungtling deuh ti lomi an um. Kan van fian dingmi cu kan kan i hruai ning e kan kal ning e hi kan si deuh ti lo timi kha mu. Anglican Khrihfabu chung khan lunghong tling deuh ti lomi an um i cucu separatist tiah an auh hna an min kha. Le mah cucu tampi um ti lo caah khan biapi dah khan ka luh ko lai caah khan le tuan deuh an rak dir ah kha cun dikkar ti bantuk enthusiast ti bantuk sikar ti bantuk khuihkar an ti ṭhan hna le mah kha le render timi le Macedonians timi pawl kha an rak um hna i annih pawl kha a fawinak cun Anglican Khrihfabu i lungtling deuh lomi pawl kha asinain khan atu ah khan an tlau dih cang. Kha pawl kha an si van ti awk a char ding an um ti lo. Le kha chung khan Quaker timi hna kha an hong um i le mah cucu an lo tlau dihmi hna chung in tam cem a hong tangmi hi atu i Baptist kan timi khan si cang. Baptist hi mu le zei ruang ah dah kha Baptist te kha hong chuah timi te kha atu ka van chim duh deuhmi te cu kan Laimi zong a tam cem kan si ca mu. Le mah kha an nih mah kha kha Baptist a von derhtu cu kan theih bantukin John Smith le Thomas Hewell an ti hna cu mu. Le mah kha an hong si tikah khan atu i Anglican cawnpiaknak i a lung a tling deuh ti lomi pawl chung khan mah kha i a hong chuakmi khan atu lio holh in kan chin a si ahcun king kan ti lai i revival ti ve ko sih. Khi kha mi hna chung in a hong chuakmi hna chung khan le Holland ram i a ummi Anabap Anabaptist Church pawl he khan an i tong hna. Anabaptist Church he khan an hong i ton hna tikah khan tipil innak kong ah khan zeidah an kalpi ti ahcun tipil innak hi ngakchia nih an in awk si lo timi kha. Atu Laitlang Baptist nih kan kalpi mi hi mu. Si si si. Ngakchia nih hin tipil an in awk a si lo. Sia le ṭha thleidannak a neimi lungfim lawng nih hin ka Bawipa cu ka khamtu le ka cohlan tiah khamhnak kong ai fian hnuah in si ko seh timi hna kha atu ka van chimmi US lei i ṭhanghnak a hong chuakmi Anglican chung in ti ko si fawinak cun Anglican chung in lung a tling deuh ti lomi hna le Holland lei hrawnghrang he hong ummi hna zong Anabaptist he an i ton tikah khan ngakchia tipil innak kong ah khan upat hnu lawngah inn ding a si timi kha an hong chuak. Le thongkhat le zasarih le 30 hlan ah khan cun Baptist cu USA ah cun atu ka chimi an tam rih lo cu mu. Kha Anglican in tlawmpal te lawng khan an hong si. Asinain ṭhanghnak nganpi Fast Track Working timi ṭhanghnak nganpi a hong chuak i khanih khan thil sining kha a vun thlen. Le kha lio cheu kha lio hruaitu cheukhat hna lungthin ah khan zeidah a hong um tiah cun Protestant kan timi hna Khrihfabu pawl hi tam deuh kha an lung a tling ti lo. A fawinak cun revival ti ko sih. Si. Tam tam u kan i fiannak hi hitin ka van fianter ta lai mu. Tahchunhnak ah Mizoram in piantharnak timi kha Thlantlang peng tlanglo lei in Bungkhua lei in Hualngo ram lei in a hong luh tikah khan kan rak umnak Baptist a rak si viar ko mi nih khan Baptist kha mithi ti bantuk ti Baptist kha piangthar lo ti bantuk a hong chuah tikah khan kha cawnpiaknak a pom mi nih khan Baptist ah khan an lung a hmun ti lo cu. Le cucaah tu ka chimi CJC ti bantuk a hung dirnak kha mu. Lairam level in ka chim bia. Kha bantuk khan America i ṭhanghnak a hong tlun tikah khan Protestant Khrihfabu member pawl chung khan Protestant kalning a lungtling ti lomi khan um. Kan va fian thiam dingmi cu. Zeidah zeidah an lung an lung hong tlin ti lo ti ahcun tawi kan thei khawhnak hnga ding caah zeidah an lung a tlin ti lo ti ahcun theology an theology an buai tuk. Doctrine ah an buai tuk. Kha Protestant Khrihfabu ummi kha. Pumpak le Pathian i pehtlaihnak atu le holh in kan chim ahcun zei thlarau boruak lei usan pe lo. Ti kha Protestant Khrihfabu member lakah khan kha ruahnak kha a hung chuak. Mah kha nih khan atu ka van chimmi a hlan i USA i Baptist tlawmte ummi kha tampi a hawk a van karhter la. Protestant cio cio chung khan mu. Le a van fiang lai tiah ka ruah ko. Si si si. Oh kha le le mah khan annih nih khan zeidah kha pawl nih khan zei hi dah an van chia ngai ti ahcun Laitlang holh in chim ahcun pianthar an hong uar ngai cang. A van fiang thiam ti. Si si si. Theology cu a ṭha ko an ti. A fawinak in. Cun Khrihfabu phung le phai ṭha te i neih zong a ṭha ko. Sihmanhsehlaw a biapi bik si lo ti kha an aupi cang cu. Khrihfa nun i a biapi bikmi cu kanmah le Pathian karlak pianthar ti lio holh cun kanmah le Pathian karlak thlarau lei kekarnak kha a biapi cem timi kha revival nih khan first awake great first great awakening nih khan mah kha kha tampi mipi lungthin ah khan a chuahter. Le kha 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 a hong chuah cang kha anni nih kha cun mah kha khan a hong kal tikah Khrihfa kan i lawmhnak le Khrihfa kan sinak taktak hi cu theology kong le hruainak ding kong ah si loin kanmah le pumpak Pathian kan i pehtlaihnak le a fawinak cun chunglei lawmhnak mu. Si. Pathian he kan i pehtlaihnak ruangah lawmhnak taktak kan ngeih awk a si timi kha fak pin an hong aupi tikah khan zeidah a hong chuak ti ahcun evangelical Khrihfa timi kha a hong chuak. Le mah hi atu zong ah hin kanmah Baptist tlak zong ah hin mu Baptist hi evangelical maw kan si timi le ecumenical dah kan si ti hi tu hi biatak tein an el cu. Le a ngaingai te cun Baptist hi evangelical in ai thawk mi si cu. Le mah kha tlawmpal ka van tlawmpal ka van fianter ta lai. Si si. Atu i kan pa bik a simi a kan dampi rihmi Dr. Hre Kio nih hin Baptist cu evangelical kan si ti a pom. Thei thiam maw? Le Baptist cu evangelical kan si ti a tam le a chimmi a hmaan cu. USA i Baptist kha evangelical in a rak i thawkmi si cu atu ka ka van chimmi te kha. A Khrihfabu pakhat kha si lo cu evangelical nih a kalpi cemmi le a uar cemmi cu zei thlarau lei kha si awk si cu. Asi atu Laitlang lei zong nih hin kha kha kan lungput ah lut seh ti ka duh ngaimi cu Baptist a rak i thawknak lei an usa an rak pekmi hi ecumenical si lo cu. Le mah kha kha Dr. Rekiel nih khan Baptist cu evangelical pe kan si cu ti le tlawmpal ah pakhat ngai thawh le Baptist cu ecumenical pe kan si cu ti ve hoi tikah khan kan nih Baptist kha doctrine ngaingai zong nei lo zulhphung ngaingai zong nei lo tlaihtleng ngaingai zong nei lo khan in individual soul liberty timi Baptist tlaihtleng paruk chung i pakhat te kan i tlaih le Baptist cu a zalen tukmi kan si caah zumhnak ai khat lomi zong kan um kho ko doctrine ngaingai kan i lo ti phun khin kan kal cu mu ka van chim duhmi te cu mah kha USA i evangelical a hung thoknak te kha ka van langhter ta duhmi te kha si. Oh, le mah khan le Khrihfabu le kal ning i i hruai ning nak hin tunai ka van chimmi piantharnak le kanmah le Pathian kan i pehtlaihnak ah khan mu a biapi taktak mi a si ti kha mah kha revival ka van timi awakening nih khan a van kalpi tikah kha lio i Pathian mi hman hna hruaitu hna le vuleipi nih kan theimi an min kan philh ti lo dingmi cu Jonathan Edward kan timi te pawl hna maw? Te si. Oh, Jonathan Edward te pawl hna kha fakpi i kha kha a rak kalpi mi an si. Le Lairam Baptist kha cu atu ka chim kha Lairam Baptist kha cu USA Baptist in mission a vai kan thlah mi kan va si ko ca khan mu. Le kan caan a va um ti lo caah khan Baptist kha cu khate khan ka ngol lai i le kha khan le Baptist zong ah cun fak fak deuh i van kal ding ahcun Southern Baptist le Northern Baptist te khan atu hna cun buai cang khi mu. A hlan ah kha cun khate khan cu le khan kha Baptist a van i thawknak te kha kha vial khan si ko sela Methodist ah ka van lut ta lai. Le kan theih bantukin Methodist cu John Wesley le Charles Wesley nih nih khan an rak kalpi mi anmah unau kha le Whitefield kan ti lai cu ti. Whitefield nih khan an rak kalpi mi pathum khan kan van thok lai i le an nih hi zei ruang dah Methodist ti an rak i ti timi te kha kanmah Laitlang zong um mi a si tikah khan le tu ka chim bantuk khan tuzan ka chimmi hi Methodist zumhnak kha a palh Baptist zumhnak kha a palh palh lo ti kha ka chim si lo hi mu zeitin thla rak i thok ke timi te kha kan i thok ke nak te ka van chimmi si a palh le palh lo kong rumro kha biakku nih khan Trinity Moment na sai ti phun rumro na khan rak bawh tikah khan zeitin thla van i thok timi te kha hi ka lei ah pa an rak zumh ning fapa an rak zumh ning thiang thlarau zumh ning tlawmpal ka sim cang kha mu khan khan a tang lei ah khan ka van chim ṭhan te lai i Westnet a rak i thok ning te khoi ka thla rak dir tim te kha a tang ka van chim te lai le mah a ngai ngai te te cun John Wesley te unau le Whitefield te nih hin an nih hi anmah hi Khrihfabu thar dirh rak i timh i thawngṭha rak chimmi zong an si lo ti sen mah hi mu. Le Pathian an duh Pathian an duh tuk tikah hin Oxford i sianginn college an kai lio ah hin Oxford siang an rak kai lio bak ah hin an nih kha a fawinak cun kan van fiannak hnga ding caah Pathian bia revival a um tuk lio pi kha mu. Kha bantuk revival pi lio he an i ton tikah khan college an kai pa zongah khan thawngṭha chim lo khan an um kho lo ti si. Si. Le Pathian an duh tuk tikah khan thawngṭha an chim i mah kha khan Oxford i sianginn an kainak bak ah hin college an kainak bak ah hin The Holy Club timi hi an rak dirh ti si. Le, le. Mah cucu The Holy Club timi cu zei a si ti ahcun an rak The Holy Club timi an rak dirhmi an rak i tinh cemmi cu kha siangngakchia vialte le mino vialte nih khan Pathian bia kha ningcang tein thei si. A ngaingai te cun Methodist ti cu ningcang te kalmi ti nak sa ko cu mu method ni kalmi sa mu. Le mah kha khi Pathian bia kha ningcang tein thei si. Cun pumh kal ning hruai ning uk ning te zong kha discipline ne tein ningcang tein kal si ti kha an rak uar tuk caah khan lama kha kha anmah nih khan the holy club timi ah khan kha bantuk Pathian bia cawnpiaknak kha an rak ngeih lengmang hna. Le lam zongah thawngṭha an chim, khuachung zongah thawngṭha an chim, khual an tlawng le kha thawngṭha kha an chim lengmang tikah khan mi nih khan a ngai te ahcun khi neknak deuh in an rak an, an rak auh ko hna cu. Ningcang le phungphai a uar tukmi ti khin an rak ti hna khan Methodist tiah upatnak zong si lo khin Methodist tiah a ngaingai te te tuzan kan chimmi Khrihfa timi zong hi Jesuh a zultu hna neknak an rak auhmi khan a si thai ve ko cu mu. Kha bantuk te khan ningcang a uar tukmi hna tiah Methodist tiah an rak auhmi hna kha a neh hnu ah khan Khrihfabu an hong khan an hong dir tikah khan an min ah a hong cang thai ti si. Le a ngaingai ti ahcun Baptist nakin an Okay, anmah Methodist ka soi si lo in mu. Le panchong kan rak ṭhan lio le bang ahcun an nih Methodist cu kan no lio i khawmpian kal lai hmanh ah hin Ah, zeitin thla a line a van ṭha tuk nain. Atu hi YouTube ah a zohtu vialte an i ṭhial dih cang biakku a mak ngaimi hi hi. Facebook nakin YouTube a zohtu dawh an tam deuh cang cu. YouTube ah tam taktak nih an zoh. Va ca ve. YouTube i kan zoh khawhmi chan kan dawi pakhat bak si ve. Oh, Mizo khi cu YouTube lawng te an kal khi aw. Kan nih Laimi YouTube kan kal tuk lo le tu hi hi nihin cu YouTube lawng te an kal cang. Ruah lo pin na line a van rawk cu a ṭhat lio tuk pia na line. Oh kha a van lut ṭhan tu he. Eh a lut ṭhan. Nga maw? Anga anga na line kha a van ṭha tuk nan ruah lo pin a van cat cu. Anga anga. Oh ta kha dum lang ma la he a van ṭha kha la van ma. Ah. Khat ten rotate ka la mo. Ah. A ṭha ko tu hin na na mui zong ah van tak van rem ko ri a sir beliang deuh. Okay. Oh, a ṭha cang. Ngah ti. A ngah cang. A pe la mo. Hmm. Oh, a di deng ma kan van di la tlawmpal ah. Si. Lama khan atu ka chimmi kha a hong dir tikah a hong dir tikah khan an nih kha Methodist tiah khan an van auh ṭhan hna i le an nih hi sikan nei taktak mi an si. An rak chim bantuk te hin mu. La tuan i ka van chimmi kha si. Le pansawng kan tlai rawl lio le bang cun Methodist le bang cu an khawmpi kan zawh lai hmanh ah khin zin bawng bi hruk nga lo ti bak si. Samkir zong an rak duh lo. Le kha bantuk tiang khan ningcang te bak khan a rak kal bin le mah kha John Wesley te hna nih khan an rak chim tikah Whitefield te hna nih an rak chim tikah khan atu ka chimmi kha Pathian biak ningcang le Pathian biak kha ningcang te bak i kalpi an rak ti caah khan mi nih Methodist an rak khi ningcang a uar tuk mi ti an rak auh hna nak kha an min ah khan an hung cang thai ti kha an van tinak te si lo maw le Annih kha pakhat te Methodist kong a van chim ta ka duhmi te cu Whitefield nih khan Whitefield hi Calvin in Calvin cawnpiaknak a zultu si ti si. Ka van chimi tu ka van chimi Calvinist kha mu. Si. Calvinist la asile asinain John Wesley tu hi Calvinist cawnpiaknak taktak kha a pom ve lo ti si. Anmah pahnih lak zongah khan le mah nih hin an lakah hin ri an ser tikah hin John Wesley thih hnu ah hin thongkhat sarih le thawngkua nga ah khan Methodist kan timi cu pahnih ah i ṭhen. Le US ah US ah pakhat kan ti lai cu le UK ah pakhat le USA lei i Methodist Methodist nih hin Episcopal Church ti an ti hna le Episcopal timi an i hruai ning te hi atu i Kawlram i Believer Church kan timi khi Dr. C K No Chum te zong khi khi an kal ning hruai ning cu Episcopal an si ve. Ka van chim cu USA lei i Methodist le UK lei i ummi kan ti lai cu ti. Methodist ti khan kan van fian khawhnak hnga ding caah khan le mah kha USA lei i mi ummi Methodist pawl kha Episcopal Church ti deuh an si i UK lei i um deuh mi tu hi Wesleyan Methodist tiah khan an i ti ve. Fawinak cun. Le kha kanmah kan ram i ummi si le. Cun pakhat te atu i kanmah Laitlang lei hna cun va um lo nain Mizoram le atu hika Kalaymyo lei hna zong um ve mi khi ralkap bu tiah kan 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 i fian mi hna khi Salvation Army khi. Salvation Army oh. Oh, le mah kha to toi te ka van chim ta lai. Le an nih hi thong le zariat le sawmruk nga hrawng ah khan William Catherine Booth te nupa nih khan an rak dirh mi si kaw an nih hi Methodist an rak si ve ṭhiamṭhiam. Methodist an rak si i annih Methodist nih khan mah kha annih William Booth te nih an kalpi mi hi Holiness Movement an ti le maw? Thianhlimnak kha an uar tuk. Thianhlimnak kha. Le Holiness Movement kha an uar tuk tikah khan Hobby Palmer te nih an van chim tikah siamtharnak kan ti lai cu. Nun thianhlimnak siamtharnak timi hi zeitiang dah an kalpi ti ahcun te atu kan nun chung bak ah hin taksa thinlung thlarau kan dihlak hi a thianghlim kho ti tiang khin thianhlimnak an kalpi. a van fiang thiam la Si si si. Van vancung kan phak tik lawng i tlamtling te i ser ṭhannak kan ngah lai kan timi khi nihin ni zong ah co khawh si ko ti tiang khin thianhlimnak kha an uar. Si. Thlarau thlarau lawng si lo taksa he thinlung he a dihlak in thianghlim khawh ti tiang kha Fobi Parmal te hna nih khan kha kong ah khan an van chim i kan co khawh ti tiang an chim. Cucaah thianhlimnak tlamtling kan timi kha an chim tikah thongkha le zariat le 80 i third wave awakening timi ṭhanghnak a voi thumnak mu. Kha mah kha ṭhanghnak a voi thumnak kha cawlcanghnak a hung ummi khan a von hrinmi si atu atu ka van chimmi te hi. Kan bia ai pe ton khawhnak hnga ding caah tuan deuh ṭhanghnak nih khan evangelical Baptist a hrin ka van ti bantuk te khan mu. Si si si. Khi ṭhanghnak revival kan timi ṭhanghnak pakhat nih thil hrinmi a nei pek ve cu. Khi la Hakha ah hin thong hnih le pali panga hrawng ṭhanghnak nih khan a hrinmi cu thlacam nun le pek nun a hrin. Khrihfabu kha an va hruai lo na khan thong hnih le pali panga nu i Hakha revival ṭhanghnak hnu khan keimah nih ka hmuh khawh bakmi cu rawl ulh thlacam timi le peknak nun timi kha mu kha bantuk ṭhanghnak nih khan Laitlang zong ah khin biatak te thlacam ram le miphun ca thlacam a bubu rawl ulh ti bantuk le peknak hna kha thong hnih le pali panga hnu i Hakha ṭhanghnak nih khan kha revival nih khan a van chuahter ve cu le kha bantuk khan atu ka van chimmi thianhlimnak kong ka van chimmi uar tuknak kha thas work that wave awakening nih khan kha movement nih khan van hrilmi si le mah kha khan thial Methodist he pehtlai chung kha long chuak he atu ka van chimmi Salvation Army kan timi kha an hong chuak le Pentecostal movement hi ka chim lai la ka dok la Si si. Kan rak chung te le Pentecostal church kan timi hna cu a wul hi vawleipi nih theihmi Pentecostal ah cun pa bik an ruah mi ko mu le atu ka van chimmi kha thong khala zariat 80 mu thong khan ti ko si atu Salvation Army kha le thong khan le zakua le paruk hin Azusa Street timi revival kha a hong chuak ve. Atu ka chimmi ṭhangnak revival kha mu. Revival nih khan doho Khrihfabu cu atu ka chim bantuk khan movement kha a hrin lengmang ve cu. Zapi kan i fiannak hnga ding ca ka van chim ka van chim tuan zong ka van chim bantuk khan Mizoram i pianthar timi a hong lutmi nih khan doho Lairam ah CJC Khrihfabu zong cu a van a van hrin ve cu mu. Kha bantuk nih khan movement a fawinak cun revival nih khan a hong a van hrin lengmang ve te ah khan Azusa Street timi revival ah khan a hruaitu bik kha tu ka chimmi William J. Seymour timi kha asile anih kha Pentecostal lak i a hong hruaitu nong si tikah khan Pentecostal kan timi hna atu i Pentecostal movement i a cawlcangmi chung hin Khrihfabu a ngan bik hi Assembly of God kan timi hi a si ti si AG kan timi hi mu. AG. AG kan hei ti ko kan Assembly of God kha ti. Le Assembly of God hi an an ngan ngai ngai. Le atu ka van chimmi kha William J. Seymour nih khan a hruai hna i thong le zakua le hleili ah hin a hong chuak min si. Le thongkhat le zakua le 18 hrawnghrang hin Assembly of God kan timi chung khan Trinity pom lo min hong chuak. O khate kha kan van ka van chim duhmi cu. Atu i Pentecostal movement lak cio ah Trinity e oneness e kan ti lengmang mi kha mu. Si. Ka chim duhmi cu kan mah ai thok mi si lo cu ka ti bia kha. Kan van i fian deuh nak hnga ding ca khai khai chim lengmang bia mu. Le kha ca khan Assembly of God atu Pentecostal movement chung khan 1900 hnu a fawinak cu 1900 hnu ti ko si. 1900 hnu i Pentecostal movement a hung chuak i Assembly of God ah khan Pentecostal movement kha a hung ngan thluahmah i a ngan bikmi Assembly of God chung khan tuani ka van kan van thlen mi te cu Trinity zum le zum lo te kha a hung chuak cang. Le mah kha khan thong le zakua le hlei riat khan Assembly of God Pentecostal movement chung khan Oneness Pentecostal an hong chuah tikah le annih nih Trinity an pom ve ti lo. Le mah kha an pom ti le khan Pentecostal Assembly of the World timi an peh ko cu. Kha Pentecostal Assembly of the World timi mu. Asan an hnu ah khan pan kha khan kha tikah khan Pentecostal movement cio cio ah khan atu ka van chimmi ah khan an i hnong ṭhen cheu ve cang cu mu. Le mah kha hnu khan annih nih khan Pentecostal movement chung in Trinity a pom lomi kha Assembly of God Trinity a pommi Pentecostal movement chung khan an hong chuak i Pentecostal Assembly of the World timi khan an peh nain an fon ṭhan ti si ne hnu le bang ahcun le 1945 ah khan an van i peh ṭhan tikah mah khan nih zeidah a van chuahpi ti ahcun atu kan chimmi United Pentecostal Church International an dirh. 1945 hrawng khan mu. A van fiang thiam maw ka chimmi? A fiang, a fiang. Zapi zapi nih kan van fiang thiam hnga maw? Fiang ala te. An fiang ko la. Oh, kha tikah khan United Pentecostal Church ti cu UPC ti dah si cu. Si. Oh, UPC kan timi cu zei? United Pentecostal Church mu. Khakha international timi khan an rak dirh tikah atu kan chimmi Pentecostal movement cio cio zongah khan Trinity a pommi le pom lomi chung khan lekha caah khan United Pentecostal Church kan timi tahchunhnak ah anmah UPC kong ka chim si lo te khan kan fian dingmi cu kha Pentecostal movement chungah khan Laitlang ah CJC kan dir a si zong le tahchunhnak ah CJC nih zei an ti kanmah hi pei Jesuh chan lio i original Khrihfabu cu kan si cu lungpi cung i dirhmi Khrihfabu kan si caah Church of Jesus Christ kan si le kanmah hi original kan si ti bantuk kha khi a hla tuk chim ding si lo ka chim duhmi cu 1900 hnu i a hung dirmi Khrihfabu hna nih khan kanmah kha Jesuh chan lio original kan si hei ti bantuk a kha hrawng hlak i rak el kha mu. Si si si. A meng a hla tuk cu ka chim duhmi kha. Kan theih lai tiah ka ruah. Kanmah pei kan kan dik bik cu hei ti bantuk cun CJC zong nih kanmah kha original Khrihfabu rak dirmi Jesuh chan lio kha kan si hei ti bantuk UPC zong cu 1900 hnu a dirmi hna nih khan a kanmah hi pei Jesuh chan lio i Khrihfabu original taktak a kalpi mi cu kan si cu hei ti bantuk hna kha a karlak ah khan kum thong tam tuk dawh a hong liam le atu i kan theihmi Khrihfabu Baptist e kan hei timi te hna Pentecostal cio cio zong ah atu kan chim bantuk mu CJCT te hna UPC te hna atu kan chim bantuk in Pentecostal cio cio zong ah Trinity a zum mi le a zum lo mi te hna tiang kha 1900 hnu hna i a hong dirmi nih khan khi ka e Jesuh chan lio i Khrihfabu a rak dirmi kanmah hi kan si cem hei ti bantuk original kha kan si kan ti bantuk Jesuh cawnpiaknak he kanmah hi a zul bakmi kan si midang Khrihfabu an zul ti bantuk hna kha cu khi ka bia lam kha mi nih phun dang ruat hna hlah seh law khi a thei pah deuh pak nih cun chim ngam ding zong si lo cu. Le khatiang khan siseh law a donghnak bik ah Seven Day Adventist kha tawi te ka van lakta ta la mu a um ve cang khan mu. Si si si. Le le atu ka van chim mi te kha si. Le Seven Day Adventist pawl hi kan nih cu Sabbath kan hei ti viar hna hi aw. Si. Seven Day Adventist pawl cu vawlei cung Khrihfa hmun kip zong i a tam bak ve mi a ṭhawng bak ve man si mu. Le hi hi annih Khrihfabu an hong i thawhkehnak hi William Miller timi pa nih khan kan hnung ah Daniel kong ka chim bantuk khan Daniel i caan donghnak kong a tuak nak ah khan le Jesuh Khrih rat ṭhannak ding kong a tuak tikah khan kum 2300 kong ah khan a tuak a tuak i zarh 70 a van tuak tikah khan Jesuh ratnak kong Daniel ka chim i khan fiang ka chim i a van zuh tikah khan 1844 ah hin Jesuh a ra lai tiah a rak phuan. William Miller timi pa nih hin mu a rak phuan i le cucu Jesuh Khrih a ra lai te bak thawngṭha kha rak chim i le amah hi William Miller hi a ngaingai te Baptist Khrihfabu ti dawh si cu. Amah a rak umnak cu mu le pastor ngaingai zong cu si lo le layman sawh rak si ti si. Asinain kha kong kha atu ka van chimmi revival awakening khan he tiah thawngṭha a chim ve tikah khan ani tam cem a chimmi kha Jesuh rat ṭhannak ding kong a chim tikah khan 1843 thawng khan a chuah le Jesuh a ra lai, nan neihchiah vialte zuar u law ti tiang khan nangmah zong nih na van theih pah lai i hlan lio i pianthar a hung phak ka ah Jesuh a ra chom ding bak i ruah i siangkai zong hau ti lo ti bantuk tiang kha mu. Si si si. Kha bantuk tiang kha an a rak cawnpiak ve hna cu. Le kha tikah khan an neihchiah vialte hna zong kha an rak zuar i Jesuh ratnak kha an rak hngak. Le Jesuh rat a rak hngahpi hna te khan a rak ra ti lo Jesuh kha. A rat tik lo te khan an lung a dong tuk i cu the great disappointment ti an rak ti le mu. A fawinak cun ngaihchiatnak a lian ngan ngaihchiatnak te ko si. Minung tampi nan rak zulh ve cu. Si si. Minung a ting bak nih khan Jesuh ratnak kha kha kum ah khan an rak hngah tikah khan a ra ti lo. Le mah kha ningzak ngai khan an rak um. An lung zong kha a rak rawk tuk. Le mah khan a hung zultu nih khan amah cawnpiaknak ve bantuk a hung zultu nih khan Joseph Base timi pa nih khan amah hihi a tuakmi hi a palh lai lo ee, zeidah kan palh le si lai ti an ti le kum khat an ṭhan. A hmai kum te khan an rak hngah ṭhan, a ra hlei ti lo. Le a rat hlei ti lo tikah khan Khrihfabu ngaingai zong khan an kal lo nak khan kha a fawinak cu an nih kal ning kha hawi kal hna ai khat ti lo cu. Si si. Le an va chuahtak cangmi Khrihfabu ah khan an va lut ti hlei lo a fawinak cun a kirmi zazat an um ve ko. Le asina khan kha a hngakmi kha an van um ve hoi tikah kha chung khan Ellen G. White timi tamcem nih atu i Seventh Day Adventist a dirhtu si ti an ruahmi hi mu. Nu hi Ellen G. White timi hi Pathian nih larnak a ka pek tiah a ti caah khan mah kha anih zong kha atu i ka van chimmi William Miller cawnpiaknak ah khan ai tel ve mi si, a hngak ve mi si. Le kha hnu khan Pathian nih larnak a ka pek a van ti tikah khan kha khan William Miller nih hin Sabbath kong he a buaipi lo cu. Le a cheu nih hin Seventh Day Adventist hi William Miller dirhmi an ruah le William Miller nih a dirhmi zong si lo cu. William Miller nih khan Sabbath kong kha a buaipi lo. Si si. Ani ani nih a buaipi cemmi kha cu Jesuh ratnak kong kha si. A rat ti lo tikah khan ani kha a ngaingai te ti ahcun khi Seventh Day Adventist zong ah a lut lo ti si mu. Si si si. Le amah belte kha a cawnpiak a van kalpitu chung khan Joseph Bete hna le atu i Ellen G. White kan timi nih khan larnak a van hmuhnak chung khan a van i peh thluahmah i Sabbath hi kan zulh awk a si tiah khan a van kalpi i kha Sabbath ni zulh le William Miller cawnpiaknak Jesuh rat ṭhannak hngahhlang tuk i a hngakmi hna kha an fonh i Khrihfabu an van dirh tikah Seventh Day Adventist Church ti kha chuahnak si. Na van fiang ko lo maw? Jesuh ratnak ai hngahhlang tukmi William Miller cawnpiaknak a zulmi chungin Bible kan zoh tikah Sabbath hi kan zulh deuh awk a si, Bible ca deuh a si ti kha an van kal an van fonh tikah khan atu i Ellen G. White kan timi te pawl nih khan amah nih vision a van hmuhmi le cauk tampi ṭial cu mu. Le ni le bang cu a cauk ṭialmi khi prophet nu cauk ti piang te khin an ruah i biapi taktak ah an chiahmi si tikah khan kha ani nih khan Sabbath kha a van char chih le William Miller i ai ngaih cemmi Jesuh rat ṭhannak kha an van fonh tikah khan kha pahnih fonh khan Seven Day Adventist Church timi kha hong dirnak si le atu kan mah kan Kawlram le vawlei cung dihlak zong ah khan umnak kha si. Aw kha vial kha a Khrihfabu thawhkehnak le ṭhencheunak kong zapi zaran nih kan van theih awk ṭha ah ka ruahmi siseh law ka lawm. Amen.